Tere! Meil on täna jälle siis põhjust juubeldamiseks, mini-juubeldamiseks, et järjekorras 170. saade. Ja taas kaks saatekülalist. Tere tulemast, Aleksander Eeri Laupmaa, tere tulemast, Kaar Rots. Tervist! Aleksander Eeri, sa oled neljas kord, eks ole? Neljas kord. Ja Kaarel? Kolmas. Kolmas, olid Tooma ja Arminiga. Ja sina olid, eks ootame, Sven, Kärt ja... Semjon. Semjon, jah. Semjoniga oli ju üsna veel enne juunis oli. Juunikuus, jah. Ja sina ise, Hardo? Mina olen 170. Ilma minuta ei ole olnud ühtegi teadaolevat vähemasti. YouTube'i pole pandud vähemasti ühtegi. Nii, aga teemaks on meil siis, panin tööpealkirjaks Exodus, mis on haakub kummatigi selle 132. saatega, kus sõna käisid Aleksander Eeri esimest korda Sveniga. Sa mäletan, et kui sa ütlesid, et millest võiks rääkida, siis see oli Paabeli torn, eks ju. Ja Paabeli torn tuleb ju Genesisest, mis on siis eks Moosese esimene raamat ja Exodus on ladina keele siis Moosese teise raamatu pealkiri. Ja põhjus, miks me siis sellest pealkiri selline on saanud, et samanimeline pealkiri on siis Paul Kingsnorthi, inglise luuletaja ja kirjaniku ühel artiklil, mida me siis mõtlesime siin võtta tänase jutuajamise alustu baasiks, et Kingsnorthi juurde me pöördume juba siin sügisel tagasi teist korda. Mu enda jaoks on teema üleval seetõttu, et ma tegin taga siis eelmise tähenduse teejuhtide jaoks intervju. Ja seal me keskendusime tema artiklile, mida progress tahab ja sellest me rääkisime põhjalikumalt siis 166. saates, kus olid Mikael Reichelkauts ja Aleksander Reimann. Ja nüüd siis, ma ei teagi, miks või kuidas sa siin, sinuga ammu rääkisime, et võiks Kingsnorthist rääkida Aleksander Eeriks ole ju. Sina teadsid, et... Kas just ammu, aga... No jah, ammu, viimase paari kuu jooksul. Jah, mina tean teda ise ju alles. Ma ei tea, millal ta sinu... Viimase pooleteist aasta jooksul millalgi, ma arvan, jah. Mitte varem. Millal tegi David taga? Minu mõttes, kas David tegi taga intervju värsku võis olla kas selle aasta alguses või oli see eelmise aasta? Ma ei mäleta. Sealt ta minu, siis sealt Rebel Wisdomist sattus ta minu ekraanile. Kus sina Kaarel teda nägid või kuulsid tast esimest korda? Tal oli Eisensteiniga koos oli... Ja keegi kolmas oli... Ja oli küll, jah. Aga ma ei mäleta, kes... Ma ei mäleta. Väga sarnane oli muuses. Ja oli. Samasugune abe. Ja oli küll, jah. Aga ma ei mäleta, jah. Kui sa ütlesid, et teeks Kingsnorthis, mul ei sähvatanud üldse kohe, et kes ta on, siis sa saatsid selle sama... Kohe tuli meelda. Ja siis ma lugesin veel tagant järgida neid lugusid ja siis kõik see... Noh, meenuseks, et ta, noh, nagu siis ise ütles, et riimub minu mõttes väga hästi Charlesiga. Et seal selles podcastis oli ka niiviisi, et Charles ju rääkis, et kuidas temal, noh, ütleme, looma välja lasi on ja siis, et kui ta nägi, et see Paul tuli ka järgi, siis ta mõtles, et näed, et veel ükseks, et nad ka kuidagi paraleelselt, eks ole, mõtlesid, toimetasid sama teemateks ja siis tulid kuidagi... Charles vist tuli enne oma selle coronationiga välja ja siis Paulil oli hiljem. Ma ei ole mäleta, mis tal oli see esimene. Jah, no tal, millega ta siin laineid lõi, oli see... Ma arvan, et see oli How I Changed My Side in the Vaccine Wars või midagi sellist oli see... See nimi oli Vaccine Moment, kuna osaline, jah. Jah. Jah, see oli tal selles vallas üks... tähetund. Jah, ja mina jõudsin temani siis, nagu ma ütlesin, läbi David Fulleri, keda ma intervjueerisin esimese lehe jaoks. Siis oli järgmine Charles Eisensteiniga tal vestlus ja nüüd siin paar kuud tagasi Mark Vernoniga, keda ma intervjueerisin siis 14. Oli vist 14. leht ja Marki kaudu sai selle kontakti ka, nii et et minu jaoks oli see huvit, ta on, ütleme, nendest mõtlejatest, kellega siin on, ütleme, viimasel ajal on ta üks inspireerivamaid tegelasi vähemasti minu jaoks olnud ja see on ka põhjus, miks me tast juba teised korda siin selle lühikese aja jaoks räägime,
et mis mulje , lähme siis selle Exoduse juurde , et sa avastasid , et ma olin saatnud ühe sa saatsid jah , selle väljavõtte sellest või noh , sa saatsid kogu selle asja ekraanitõmmised ja saatsid selle kõige nii-öelda , see on see Merkuur siin kenasti viskas villast sulle . ühesõnaga , sa lugesid seda ? ma lugesin seda lausa mitu korda , ma lugesin seda mingi 3-4-5 korda läbi . esiteks ma tahaks mainida seda , et üks põhjus , miks ta minu jaoks sümpaatne on , ei ole mitte sellepärast , mis ta ütleb , vaid sellepärast , kust ta tuleb ja tema on ju väga ausalt tunnistas seda , et tema on eluaeg olnud ju aktivist , eks ole , ja tegelenud noh , kõige sellega , et siduda ennast puu külge kinni ja istuda maanteel autode ette , et jumala eest keegi saaks lastega kooli minna ja noh , see on natukene nüüd niisugune utreeritud , aga et ja siis ta on sellest maailmast nii-öelda lahti öelnud ja jõudnud õigeusu juurde viimaste aastate jooksul . et minu jaoks , miks see on nii-öelda ilus lugeda , mis ta kirjutab , on sellepärast , et see ei ole miski , mida ta oleks terve elu nii-öelda uskunud või terve elu seda rada käinud , vaid ta on keegi , kes on teel. Mingil teel olnud ja siis ta on näinud , et teel, just , eks ole , aga on näinud seda , et vau , et mingid asjad , millesse ma olen terve elu nii tugevalt uskunud , ma näen , et tegelikult võib-olla need toovad kaasa rohkem kahju kui kasu . ta on oma rakurssi muutnud ja siis jõudnud sellise , noh , minu silmis vähemalt terviklikuma maailma pildini . aga üks asi küll , mis ma pean ausalt tunnistama , mis mind natukene häirib , kui ma loen , kuidas ta kirjutab , on see , et ta kirjutab küll väga ilusti , aga tal on säilinud ikkagi see selline aktivisti kirjakeel , mis tähendab seda , et ta kõiki asju presenteerib sellisena , noh , natukene seal on ikka tunda sellist , et kuidas keegi rikub ära meie kultuuri ja kuidas me oleme kõik ära unustanud , et see hästi natukene on seal ikka sellist tooni sees , mida ma näiteks Charles Eisensteinist üldse ei tunneta , Charles Eisenstein minu arust suudab kuidagi veel puhtamalt seda edasi anda , aga ma ütlen , see on tegelikult täiesti ebaoluline informatsioon lihtsalt . siiski. Aga ma arvan , aga ma arvan , et sul on õigus ja see põhjus on ilmselt seal , et Eisenstein tegelikult on olnud sellel teel palju kauem . Ta on ju vaata Tiibetis elanud vist ma ei tea , kui kaua on ju ja noh , Taiwanis või Taiwanis . Taiwanis olid jah . ühesõnaga , temal on jah , mul on jäänud mulje vähemalt , et tal on see noh , need asjad on paika loksunud palju-palju varem . ja sellest ta on nii mitu korda rääkinud sellest Coronationi loomisest , et see essee tal sisuliselt oli peas valmis . Ja siis , kui see pandeemia tuli , siis ta ütles , et nüüd noh , kõik asjad langesid kokku , et ta tajus seda tegelikult juba aastaid varem , et midagi on paigast ära , on ju , ja siis kui need piirangud peale pandi , siis ta ütles , et ta iseenesest tuli välja tal see essee lihtsalt . et see võib olla üks seletus sinna , et üks , eks ole , on alles nüüd , eks ole , või viimasel ajal on ju hakanud kuidagi pidi . aga mõlemad mõtlema. On ikkagi alustanud hoopis teiste , Eisenstein ka rõhutab seda Yale'ist , eks , filosoofia ja matemaatika kaksikkraadi , et enne kui ta Taiwan'i läks , et oli sama noh , et üks mõte , ükskõik kes teine Aktuaalsuskaamerast , et ajas samasugust juttu ära . ma ei taha muidugi Aktuaalset Kaamerat kui saadet , ma kasutan teda loomulikult sümbolina , ma igaks juhuks . aga kui nüüd tõesti võtta see asi siis lahti , selles mõttes on ju tegemist väga nagu lihtsa sõnavõtuga , et sa räägid Exodusest praegu ? just , eks ole , et juudid , eks ole , jõuavad kõrbesse või israeliidid siis ütleme ja seda oluline ka , kus nad liikuma hakkavad . just , aga see , aga paralleel , sedasama paralleeli , eks ole , on ju palju välja toodud ja üks asi , mis siit haakub mul näiteks Jordan Petersoni öelduga , mis ta ütles , on see , et esimene asi , mis juhtub , kui sa pääsed diktatuuri käest , on see , et sa jõuad kõrbesse , mitte see , et sa jõuad kuskile paradiisi või tõotatud maale , vaid see , et see esimene koht on kõrb . ja sedasama , see eelmine vestlus ka , mis sul King's Northist nende kahe noormehega oli , see oli ka väga huvitav kuulata , et seal ka kuidagi kõik tõid välja seda temaatikat , et umbes , et kui me oleme lahti saanud mingitest probleemsetest asjadest , olgu selleks , ma ei tea , kas religioon või mis iganes muu asi , et miks siis on ikka nii , et meil probleemid on või et kui on , me oleme näinud ühiskonnas mingisuguseid vigasid ja oleme suutnud need minetada , kuidas siis nüüd järsku on niimoodi , et meil on veel hullem olukord kui ennem oli . ja see esimene asi kohe , millest ju King's North hakkab rääkima , on see , et tema hakkab jõudma sellesse ikka , kus ta varsti peaks olema nii-öelda see vana tark inimene ja meie kultuuris selline seisus praktiliselt on kaotatud , eks ole , vana inimesed pannakse vanadekodusse , et nad ei tüütaks meid kedagi oma heietustega ja seda ma ei tea , kas siin saates ka , aga see on üks asi , mida mina olen aastate jooksul nii tihti välja toonud , et see
noorte inimeste puhul teismeeasse metsik mässamine oma vanemate vastu ja vanavanemate vastu suurenisti tuleb sellest, et me elame sellises kultuuris, kus need asjad, mida sina oma vanematelt saad just kui tõena, et peab käituma niimoodi, muidu lähevad asjad halvasti, mingid moraali ja eetika nii-öelda õpetused, kui sa kasvad ja kui sa nende vastu käitud, siis sa avastad, et sealt ei tule mitte mingit nii-öelda tagasi lööki. Ehk siis me õpime oma vanematelt ja vanavanematelt nii palju, mis selleks hetkeks, kui meie seda õpime või rakendama peame hakkama, on juba aegunud. Mm-hmm. Ehk siis meil ei teki ka respekti oma vanematega vanavanemate vastu, sest nendelt saadud õpetused enam ei päde. Kui sa lähed põlis rahvaste hulka, kui vanem ütleb sulle, et ära astu sinna, ära mine pimedal ajal metsa, sest seal on madu või seal on tiiger, eks ole, kes su ära näksab, siis kaks korda selle vastu eksid, siis sind enam ei ole, nii et seda sellist samasugust mässamist ei teki. Ja kuna meie maailm reaalselt ongi nii kiiresti muutumas, et vanemate inimeste tarkustest enam ei ole ka kasu, neil ei olegi meil enam mitte midagi õpetada, sest asjad, mis nemad teavad, olid tõesed 70 aastat tagasi ja siis me olemegi jõudnud sellesse kohta, kus me lihtsalt proovime neid kui sellaste ebameeldivate nagu kõrvalsaadustena kuidagi pildist ära lükata. Ja noh, ilmselgelt nüüd me näeme, et sellel on ka palju kõrvalmõjusid. Tahad sa lisada selle peale vendagi? Ja noh, ma sellega täiesti nõus, et maailm võrreldes põlisrahvastega on palju kiirem ja ma mõtlen, kes seda hästi ütles, et progress on mugavam allakäik. Et see on see nagu lääne ühiskonda ise loomustab. Kui me mõtleme progressi peale, et see on tegelikult allakäik. Ja mis siis, püüan meenutada, kes seda ütles, aga ma arvan, et see oli Darren Allen, kes on kirjutanud sellise raamatu nagu 33 süsteemi müüti. Minu mõttes eesti keeles ei ole, aga see on 33 systems, myths of the system. Ja seal te räägib, võtab järjest ette selline humoorikas võtmes ja räägib progressist ja just selles mõttes progressist, et sul on see kõrgtehnoloogia. Et mida see inimesega teeb, et ta teeb elu mugavamaks, aga samas orjastab, teeb kõike seda, mida tegelikult ei taju. Ja, kuni ühele hetkel tajume. Siis... Ja see on vaata see, et mis võibolla kõige paremini nagu hakkab silma selle kiire elu jooksul, et kõik asjad muutuvad väga kiiresti. Sul tuleb uus soft kuskile peal juba, sa pead, et kui sa nagu eelmist ei tea, sa oled võibolla hädas juba. Aga ma arvan, et selline elutarkus ja elukogemus, et see ju tegelikult kuhugi ei kao. Et see vanemate austamine ja nendest lugupidamine tegelikult, ma arvan, see on täitsa kurjas tegelikult, et on võetud, et kuna mingisuguste tehnika vidinatega kursis ei ole 70 aastaselt, et järelikult tal ei ole midagi anda. Ja see on ka põhjus, miks ma võtsin selle ette, et ka ole selles viimase lehe juhtkirjas, ma siteerisin seda lõiku, mis mul eriti läks korda, ingliskeeles kõlastasi, the West has forgotten how to do wisdom and doesn't really care. There is probably an app for it anyway. Et, see kõlas kuidagi väga napilt ja täpselt. Et, tarkus, kui selline ei lähe korda, et kusagil on ilmselt mingi tehniline, et kui on mingi probleem, siis tekib kohe mingi, või peaks tekima mingi tehniline vidin, mis selle probleemi lahendab. Ja et me lahendame ühe äppiga teise äppi tekitatud probleeme ja siin programmeerijad. Jaa, aga et siin tuleb väga hästi jälle mängu see sama asi, mida Peterson ka aastaid tagasi juba väga palju korrutas, on see, et kui su elu tehakse nii mugavaks, et sinu nii-öelda moraalselt või eetiliselt või mingil muul viisil täiesti valel, nii-öelda ütleme siis patusel, eks ole märgist mööda käitumisel, ei ole kohes tagajärge, siis ei juhtu mitte seda, et see tagajärg kaob ära, vaid juhtub ainult see, et see tagajärg lükkub tulevikku. Ja meie oleme jõudnud täpselt sellesse kohta, kus me oleme elu endal nii pehmeks suutnud teha, et kõik see sama vanemate tarkuse kõrvale heitmine, sest meil homme ei tea haiget, järgmine nädal ei tea haiget, kahe aasta pärast ei tea haiget, ja nüüd me oleme ühiskonnale jõudnud sinna, kus me oleme mitukümmend või oleneb kust kohast võtta, mitu sada aastat nii-öelda liikunud vales suunas ja nüüd kogu see rohmakas lendab meile nagu suure kaarega lapikult vastu nägu. Ja mulle tundub ikkagi, ja siin ma olen Eisensteini ja Kingsnorthiga täitsa ühte meelt, et ikkagi see tundub, et see korona algus oli siin üks selline
sümbolsündmusena ikkagi, et see, kus ikkagi see selle sama sündmus on apokalüptiline mõõde selles mõttes, mm-hmm. et mitte maailma lõpu mõte, aga sa saad, oh, et mis siin siis nüüd ikkagi õigupoolest toimub. Üks, kui ma võin täitsa siin esoteeriliseks minna, ma ei tea, kui palju teil siin saadetes on räägitud sellest, et see on lihtsalt väga-väga huvitav, et Kings North mainib selles, ta mainib Spenglerit, eks ole, ja seda õhtuma alla käiku ja seda, kuidas Spengler ütles, et ütleme õige, on Spengler ta nimi, eks ole? Ja, et 21. sajandi esimeses pooles on siis see, kus kogu see asja hakkab nii-öelda lahti rulluma ja kogu see lääne tsivilisatsioon kokku varisema. Ja teised kirjanikud on noh, samas aega pannud samasuguseid prognoose natuke erinevate sõnadega ja on väga-väga huvitav see, et me oleme praegu täpselt selles ajastus, kus eks ole, umbes alates 1960-ndatest lõppes siis see suur kosmiline kalade ajastu, eks ole, 2160 aasta pikkune tsükkel. Ühe... See on mis nüüd, mis mütoloogias see tuleb meil see kalade ajastu? See tuleb nagu kõikidest nendest vanadest mütoloogiatest. Ma olen väga halb selles, et selgitada seda, mis moodi need planeedid ja asjad liiguvad, aga praktiliselt on see, et iga 2160 aasta tagant vahetub siis see tähtkuju, mille nii-öelda võimus planeet on. Ja sama põhjus, et siis kui hakkas kalad ajastu, siis järsku tulid välja, tuli Kristus, kelle märk on eks ole kalad, tuli välja Buda, tuli välja, kes meil seal veel oli, Lao Tzu ja sellised mõtlejad. Ja nüüd siis umbes 1960-ndatest see kalade ajastu hakkab lõppema, hakkab pihta veevala ajastu, ka sama põhjus, miks hippe ajastul nii palju lauldi sellest, et veevala ajastu on pihta hakanud. Ja see nüüd siis ütleme umbes 80-aastane periood, kus need siis taevakehad liiguvad sellest ühest tähtkuju ajastust teise tähtkuju ajastusse. Ja meie oleme siis praegult sattunud elama täpselt sellel ajastute vahetumise perioodil. Kus juures, Ardo, mina läksin nii esoteeriliseks, kui me Toomasega olime siin. Ma rääksin nende samadest, et on energiate selline vaheldumine toimub, et miks see teeb, segasin sulle vahel, ei, väga hea. Et miks see teeb inimesi tundlikumaks, et kes on sellele vastuvõtlikumad, et need saavad paremini aru, vaata see pool on ka öelnud, et ei ole ühtegi sellist ühiskonda, kus on ainult materiaalne, või ühtegi materiaalset ühiskonda, et see on võimatu, et kohe kui sa selliseks muutud, ühiskonnana, et siis tegelikult algab allakäik ja noh, ma pakun, et mis oleks parem termin kui see tarbimisajastu hiilge aeg on ju, 50-60-ed, sisuliselt sama aeg, eks? Et kus ju kõik, noh, inimesest, inimene oli consumer, et enne ma oli nagu person, eks ole, ja siis oli consumer ja consumerism on ju. Ja minu mõelest see haakub päris hästi. Vabandust, segasin sulle vahele. Aga ma jah, ka usun sellesse kuidagi, et... Ja see sama see lugude vaheline aeg, mida rõhutab Charles, eks ole. Ja noh, see kõik see no, nimetame seda siis sõna energia või vaibi või seda energiat ka üle kasutada, eks? Aga no mingi selline õhustik on ju ilmselgelt... Ma arvan, et sabakondiga me kõik adume seda, et see on, midagi see, suurt on ikkagi liikumas, ma tundub. Just, et, aga et ongi lihtsalt, et see on väga huvitav, ütleme siis, kokkusattumus. Keegi ütles nii hästi, et mis see ütlus oli umbes, et kokkusattumus on umbes, ma ei tea, et inimestele, kes ei oska imesid lugeda või ma ei tea, jumala käit, ühesõnaga, et me ütleme kokkusattumus ja me ütleme juhus, et taas oli lihtsalt juhuslik, eks ole, mis see siis tähendab, kas see, et see on juhuslik, ei ole, et see ime siis või, et see ikkagi ju juhtus, et see on lihtsalt huvitav, et see ei ole tekinud sellest eksodusest ja kõigest sellest rääkime mingi suvalisel ajal, Spengler ei kirjutanud suvaliselt pannud seda aega sinna sellesse praegusesse perioodi, vaid võtad, noh, mis iganes, maajade kalendri, nende jaoks mingil hetkel see on ajastu lõpp, siis hakkab pihta uus ajastu ja me oleme lihtsalt sattunud selle keskel elama ja noh, see on jällegi noh, minu kui siukse üdinisti optimistliku inimese jaoks ka üks viis, kuidas selliseid asju palju kergemini üle elada, et kui sa lihtsalt satud mingisugusesse kaosesse, siis on hästi lihtne mõelda, et oi kui kehvasti mul on läinud, oi kui hirmus, oi kui alb, mis ma nüüd teen, appi, miks ma sellises olukorras olen, aga kui sul öeldakse, et ei tead, see on ammu sinna kosmosesse kirjutatud, et praegu on aeg saabki selline olema, siis sul on see, et sattusin siuksele huvitaval ajal ajama, et ma ei hakka nagu kaklema sellega, vaid ma saan mõelda, mis moodi ma siis otsustan käituda sellises olukorras. Just, et noh, ongi, et kahte moodi saab elada, et kas
kõik on selline materiaalne ainult või sa mõtledki, et nagu see hingetasandil on ju, aga niisugune esoteeriline pläraandur, sinu termin vist on ju, läheb tööle. Ma tõlkisin, bullshit detector oli see, mille ma tõlkisin pläraanduriks. Pläraandur läheb tööle, aga just, et noh, mõtledki, et sul on mingisugused õppetunnid siin elus ja kui sa teed need hästi, et siis noh, kõik ei pea ju õigesti tegema, et kõik ei pea ära tegema, on ju, et sul on, noh, neid elusid on, eks ole veel. Et kahte moodi saab seda vaadata. Aga kui lubate, et ma põikan ühele teisele teemale, mis ka noh, minu meelest jookseb sellega hästi kokku. Et, kas te olete kuulnud sellist mehest nagu Juri Bezmenov? Tema oli see ära karanud Vene spioon, eks ole? KGB no, mees. Ja ma enne saatesse tulekut vaatasin selle video uuesti läbi. Mm-hmm. Ja see on, ta räägib ühe Ameerika ajakirjanikuga ja aasta on tähelepanu väärselt 1984, kui ta räägib. Ja ta räägib sellisest asjast nagu lääne ühiskonna ideoloogiline õõnestamine. Ja siis inglise keeles on see active measures, mida siis KGB või siis luurajad, ja see on rohkem Ameerika kohta käib. Ja ta ütleb, et see koosneb viiest punktist. Üks, demoraliseerimine. Et see võtab aega kuni 20 aastat. Et miks 20 aastat on see, et sul on vaja terve üks põlvkond noori ajupesta marksistliku ja leninistliku ideoloogiaga. Et sa ei eita kõike seda, mis nende oma maal räägitakse, aga sa sisuliselt ajupesed neid. Sul on vaja kooliprogrammidesse sisse saada ja nii edasi. Kuni 20 aastat. Punkt 2 on see, et destabiliseeritakse majandus, julgeolek, võtmetegevused, mis võtab aega kuni 5 aastat. Ja muuseas 1984 ta ütles, et põhimõtteliselt see ajupesu on juba tehtud. Et te võib-olla ei usu seda, aga see on tehtud, et üks põlvkond on demoraliseeritud. Mm-hmm. See oli 1984, ehk jällegi me jõuame sinna samasse aega 50-ndad, 60-ndad peale teist maailma sõda, kus see algas tegelikult kõik see, eks ole. Kolm, kriis, mis võtab tõsselt nädalaid, ja neli, normaliseerimine. Mis asja on normaliseerimine? On siis tõsselt, kui on see Big Brother on valitsuses. See siis on põhimõtteliselt tehtud. Et sul on ühiskond on ümber keeratud ja ütles, et need vasakpoolsed, kes noh, on sellised noh, sõnakad ja siis propageerivad seda, et ütles, et need on kasulikud idioodid, need on vaja selleks, et destabiliseerida ühiskond, et pärast, et ütles, et noh, pannakse seina äärde lihtsalt, et nad on kasutud, et noh, võimule neid ei lasta. Et see ka mul, millegi pärast mul tuli see meelde, kui ma lugesin selle peal või seda Kings North ja üldse kuidagi no, nüüd on ju oota seda aega kuidagi sellest koroonast läinud on, et ma arvan, et mul hakkasid need mõtted kuidagi teist pidi käima noh võibolla ka 2 aastat tagasi, et alguses ikkagi oli segadus, ma tunnistan no, et ei teadnud ju, mis toimub ja mis saama hakkab, aga ma arvan, sügiseks oli enam vähem klaar, et midagi siin aiseb ja siis hakkasid ilmuma siin erinevad lood ja kuidagi, noh, ma ei tea, Paul Kingsnorth, Charles Eisenstein, need on ju, noh, vandenõuteoreetikud, eks? Absoluutselt. Ja kõik. Et kui me nüüd täna noh, mõtleme, et täna muuses ma teile enne saadet ütlesin ju, et täna on tähtis päev, et Joe Biden ütles, et pandeemia on läbi. Et mis nüüd siis juhtus, et 2 nädalat tagasi oli veel, käis õues maskiga, et seda oleks huvitav teada, aga ma arvan, seda asja ei lasta nii sama ära vaibuda. Aga selle 2 aasta jooksul on küll olnud väga huvitav ja selline silmi avav tegelikult lugeda ja tegelikult tuttavaks saada erinevate mõtlejate ja kirjutajatega, kes ma arvan, et ei oleks lagedale tulnud. Nad ei oleks tundnud sellist nagu sundiks. Ja me ei oleks neid avastanud. Ja me ei oleks avastanud neid, jah. Ja ma arvan, et see ka, et noh, sina rääksid sellest esoteerilisest poolest, et väga paljusid ju seob. Midagi väga sarnast on ju, et noh, midagi sa, noh, alati saa... Päeva uudistesse ei mahu kellegi jutt. Jah, et näppu peale panna ei saa, aga midagi seal on, et see midagi nagu enamat, eks ole. Et kõik saavad aru, et midagi toimub, midagi suuremat. No sa oled ju ka korduvalt rääkinud sellest, et mis asi see kokku varisemas on. Et noh, täpselt ei saa ju sellest aru, eks. Ja. Et nii ta on, jah. Ja.
sina ütlesid , et sul hakkas , millal , suudad sa ennast tagasi mõelda , ütleme koroona algustest , et millal sul tundus , et see , et kuidas sa et millal mulle tundus , et midagi on mära , midagi on mära kuskil ma ütlen , mul enda puhul oli see , et selleks ajaks algas minu , ütleme , minu silmis oli kogu see päevauudiste kompleks või korporatiivmeedia ikkagi oma usaldusväärsusest nii kaotanud , ma hakkasin kohe otsima vandenõuteooriaid , et mis selle , mis ühesõnaga see vandenõuteooria , mida mul seal kell 7 raadiost ja telekast pakuti , see ei tundnud olevat väga väga usutav , ma hakkasin otsima kohe . tead , ma selles mõttes , et tegelikult ütlen ausalt , ma pikemalt ei tahaks sellest peatuda , sest ma ei näe , et sellel oleks mingisugust mõtet , aga kordan sedasama mõtet , mis ma kordasin siin peaaegu aasta aega tagasi , et minu jaoks see hetk oli probleemne hetk , kui meie Terviseameti siis , kas ta oli , ta ei olnud siis päris juht , aga ta oli niisugune see kriisijuht või mis iganes , ütles seda , et tervis ei ole tervisega seotud . Et see oli see hetk minu jaoks , kus , kus oli selge , et midagi on mäda . see on otse Orwellist ju . ja no just täpselt , et see , selle kohta on viimaste aastate jooksul ka tulnud väga palju toredaid termineid nagu luksususkumused , ma ei tea , kas te olete siin läbi käinud seda , et on , et mingil hetkel ka , kui eliit muutub hästi suureks ja kui eliit muutub tava nii-öelda rahvast eraldatuks , siis tekivad sellised asjad nagu luksususkumused , mis on siis nii absurdsed uskumused , mida sa saad hoida ainult siis , kui sa oled sellisel elujärjel , et see tegelikult ei ole reaalse eluga kunagi kooskõlas . Ja noh , niimoodi , et su noh , käsi tegelikult mulla sees ei ole ja see on lihtsalt üks selline näide sellest , et sa saad öelda mingisuguseid täiesti absurdseid asju ja kõik su ümber lihtsalt noogutavad , et jah , on küll niimoodi ja lisaks on ka üks kõige nii-öelda sekti kuulumise näitaja on see , et see , millega sa tõestad , et sa oled sektile usaldusväärne , ei ole mitte see , et sa ütled midagi mõistlikku , vaid on see , et mida ebamõistlikumat asja sa oled võimeline ütlema , seda rohkem see tõestab seda , et sa oled tõsihingeline sekti liige ja sa oled nõus tegema ükskõik mida selle jaoks , et seda tõestada . Näitan oma kuuluvust . Just minu isa luges , kui ma olin vennaga väiksed olime , luges meile niisugust raamatut nagu Kolme valitsus , mis on see Hiina eepiline kolm mega suurt tellist , on täiesti fantastiline , mida need hiinlased on suutnud kokku kirjutada . Eesti keeles Kolme valitsus , inglise keeles Romance of the Three Kingdoms . ja sealt ma mäletan ühte hetke ka , kus oli see üks seal , see põhiline väejuht seal , kes siis ilmselgelt oli juba kaotamas ja siis , kuidas üks tema nii-öelda ustav alluv virutas oma siis pea vastu kivipõrandat puruks selle jaoks , et nii-öelda tõestada talle , et ma ei lõpeta sinu teenimist , kuigi oli juba ilmselge see , et noh , te lähete hukatusse ja teie see tee , mida te käite , on ilmselgelt vale ja noh , sellist asja me oleme nii palju näinud , et kõik sellised näitajad minu jaoks on see , et inimesed enam ei tegele mitte mingisuguse adekvaatsega ratsionaalse maailma vaatlemisega , vaid lihtsalt mingisugusesse gruppi kuuluvusega selle jaoks , et ka siis jällegi saada mingit tunnet sellega , et sa oled ikkagi kuulud kuskile , sest see paratamatult on ka nii tugev inimhinge vajadus kuuluda , et me oleme nõus loobuma kõigest selle jaoks , et saada kuuluvustunnet mm-hmm. Pool jah , sinu intervjuus ütles , et noh , rääkis sellest , et kuidas on ohtlik , et meil on tohutu tehnoloogiline võimekus , aga puudub igasugune ühiskondlik sideaine . minu meelest noh , tähelepanuväärne , eks . ja et 10 aastat tagasi veel sellised totalitaarsed meetmed ei oleks olnud võimalikud , sest et tehnoloogiat ei olnud . Ja siis see lõpp on talle eriti head , et kui midagi , et ja näitas seda , et kui midagi müüakse tervise ja turvalisuse sildi all , siis läheb peaaegu kõik loosi . ja täpselt niimoodi läkski . täpselt nii läkski , jah . ja ma ei mäleta , kes seda ütles , aga noh , jällegi mulle oma töövaldkonnast on see karja käitumine noh , väga-väga tuttav olnud ka enne pandeemiat ja sellest meil on ka siin juttu olnud , on ju , ja see ütlus oli niimoodi , et hulluks minnakse koos ka ära , aga tagasi tullakse ükshaaval . ja seda me näeme praegu ka , et hulluks mindi karjaga . Meil on olnud nüüd võimalik jällegi tänu tehnoloogiale ju näha , milles eksiti , millal eksiti , kes eksis , kui tõsiselt eksis ja nii edasi ja nii edasi ja nii edasi . Tundub , et see seda karja ei ole seni
väga noh, orjendanud või oma teelt tõuganud, aga järjest ma näen, et tuleb sealt karjast inimesi tagasi, kes alguses uskusid, tuli hingeliselt kõike, mida sulle sealt ülalt räägiti ja nüüd noh, kõige parem näide minu mõelest on see, et ei no ma seda teist vaksiini küll ei tee. Ja miks siis? Ei no see on kuidagi ei tundu õige, on ju. See on ainult üks näide. Või kolmandat, neljandat. Või kolmandat ja neljandat. Ja nüüd, kui öeldi, et pandeemia on läbi, ma arvan, et jälle siin hakkab vaikselt imbuma inimesi tagasi, aga võtame nüüd sellise teooria jällegi, et mida Kingsnorth on ise öelnud ka, eks ole, selles sinu intervjuus, et see, ta nimetab seda tehnoloogiliseks eksperimentiks, et mis ja. Meiega on tehtud. Ja, vaatan sama väljadest, et siin... Mis meiega on tehtud ja ma arvan, et see on nagu spot on. See ongi tehnoloogiline... Just nimelt, see oli tehnoloogiline ja, eksperiment eelkõige. Just. Ja. Et eksperiment, eks ole, saab teha nii ja naa, aga just tehnoloogiline, et mida just. On võimalik tehnoloogiliselt teha, kuidas on võimalik tehnoloogiat rakendada selleks, et kontrollida. Ja see ei ole ju mingi finish, mida me praegu näeme. Pandeemia on läbi. Aga tehnoloogia on alles. Tehnoloogia on alles ja mõtleme selle peale, mis kriisid meil on olnud. Me oleme sinuga rääkinud siin majanduse kriisidest, aga lähme näiteks aastasse 2008 ja hakkame tulema. Finanskriis. Selle varjus, ma arvan, me elame siia. Ma arvan, võlakriis samuti. Ja. Võlakriis. Tööjõukriis, tervisekriis, tarnahelate kriis, energiakriis, julgeoleku kriis, geopoliitiline kriis, sest on söögi alla ja söögi peale meil on kriis ja see on, mis ta see on siis nüüd, 14 aastat. Ja ma hakkasin mõtlema, et äkki on juhtimiskriis. Äkki on ikkagi juhtimiskriis ja kui sul on ikkagi 14 aasta jooksul, sa ei saagi nagu kriisidest läbi ja need on väga tõsised kriisid ja nagu sa ütlesid, et me elame selle finantskriisi varjus, ma arvan, et me elame selle, järgmine ongi, meil on see energeetika ja energia, see on ju võtnud üle kogu maailma, eks, et... Ega finantskriis on väga hea kandidaat nüüd järgmiseks. Inflatsioon, eks ole, siia maani, eks ole, ma arvan, valdav enamus arvab, et see on kõik sõja hind, et nüüd kahe aasta jooksul keskpangad unustasid näpu sinna nupu peale, kus nulle tuli juurde, et sellest ei räägita, mitte kuskil. Et kas sealt võib tulla see, et sul on, mis see number oli, 80% vist kogu dollaritest trükiti kahe aasta jooksul. Ja sama, see on päris kõnekas number. Ja, et kas tõesti, et läheme maailma ajaloos tagasi, et 1720 oli suur inflatsioon, eks ole, mull lõhkes, sest trükiti raha oli Prantsusmaal, eks ole, see Mississippi bubble. Me rääksime suga eelmine saade sest Weimari vabariigi inflatsioonist, eks, et kus Saksamaal käidi leiba ostmas käruga, ennast, et mitte käruga, et leib panna kärus, aga raha oli kärus. Ja nüüd sul pannakse siis hakkama, neid numbreid ei mäleta, aga see oli siis 2 triljonit kahe aastaga. Ja see 2 triljonit oli siis see bilansi maht keskpangas oli siis, kui oli finantskriis. Ja lihtsalt nagu konteksti, et see trükitakse välja ja keegi ütle, et see on inflatsioonis, on see probleem. Ja samamoodi on selle energiaga, et kui sa loed, eriti poliitikud ütlevad, et see on ju, Ukrainas on ju sõda, et selle tõttu on. Ja. Hinnad on üleval, see ei ole väga keeruline tegelikult. Kaks siire klõpsule, et vaatad, et mis siis... ma ei tea, gaasihinnad, naftahinnad, mingisugused teised. Raha trükid ikka enne Ukraina sõda. Ma mõtlen, et see on inflatsioon. Aga ma mõtlen, et energiahind öeldakse, et see on sama põhjus, et Ukraina sõda. Et kui sa vaatad, et mida tegi näiteks söe, gaasi, naftahind, see pani paugust üles 2021. Sõda hakkas 24. veebruar 2022, et kõike nagu sinna sõja arvele panna, kuidas ma ütlen, et kuidugi mage. Ja. Et väga lihtne, aga mage. Et see nagu ütleb, et siis ma küsiks, et paneks et trükki tööle siis uuesti, et milles küsimus, et kui sellesse see nii-öelda see modern monetary theory või moodne rahandusteooria, eks ole, mis ütleb, et sa võid trükkida
noh, lugematuid dollareid, midagi sellest juhtu, järelikult see kõik kehtib, et mis me siis ägame praegu, et paneme paar triljonit juurde ja lähme nagu edasi, et mulle tundub, et seda noh, väga vähesed usuvad, aga kuidagi sellises, noh, igapäeva uudistes on, sul on kõik igasugused muud põhjused tuuakse selleks, et miks me oleme täna sellises olukorras, kus me oleme, aga elementaarsed, ehk et sul tehti väga halbu otsuseid, sisuliselt 2 aasta vältel, tegelikult oleks võimalik olnud stopp ja mitte edasi sellega forseerideks. Mm-hmm. Ja see on see põhjus, miks meil on täna inflatsioon selline, nagu ta on. Mitte see, et Ukrainas on sõda. Või et, see ei tee asja lihtsamaks, aga jah. See ei tee asja lihtsamaks ja see, et me tuleksime siit välja kuidagi muud moodi kui mingisuguse majanduslangusega, no see on küll, noh, vajab mingisugust erilist fantaasiat minu mõelest, et ja ma arvan, et see põhjus ka, et miks see pandeemia täna läbi sai, on see, et pole lihtsalt võimalik samu meetmeid rakendada enam. Mis teie arvate, et mina olen üsna veendud, et kui sõda Ukrainas poleks alanud, siis me testiksime siin Hiina kombel kalu ja ma ei tea, mis... Täiesti nõus. Et ma arvan, et see on ainus... Ma isiklikult ei usu. Sellepärast, et jällegi, kuna meie see TikTok ja aju ei suuda lihtsalt nii kaua aega ühele asjale keskenduda, siis kui see oleks olnud Ukraina sõdas, oleks olnud mingisugune muu asi. Kolmas, neljas, viies asja, et jällegi see, et lihtsalt erinevad sõlt tuvused, lihtsalt vahet pole täna kokaiin, homme viin, üle homme fentanyl, noh, mis iganes, et see on lihtsalt mingit uut hitti on kogu aeg vaja, et suuta seda inimeste tähelepanu hoida. Ja kõik see, mis Kaarel just ütles, ka ongi ju perfektne näide sellest samast gruppimentaliteedist ja kuuluvustunde vajadusest, et asi läheb, noh, ja see majandusteooriaga sellega on juba ilmselgelt ammu niimoodi olnud, et kui keegi seda natukene vaatab, kus kohas seda raha välja imetakse, siis noh, kui sul natuke loogilist mõtlemist on, siis sul on see, et kuulge, et see süsteem ju lihtsalt ei tööta. Et ei saa olla niimoodi, et mul materjali ei ole ja ma ehitan maja suuremaks igapäeva. Aga kui sul on sinna gruppi kuulud ja see sul on see, et kas sa usud sellesse, et tähendab, et sa saad raha, sul on töö, lapsed saavad koolis käia, siis ilmselgelt sa räägid, et noh, järelikult ju saab küll. Ma arvan, et see tegelikult ei olegi oluline, et kas oleks olnud nii või naa, aga noh, mõtleme Saksamaa peale, et Saksamaal on väga ranged piirangud praegu ikkagi. Koronapiirangud, et nad ei ole ilmselt seda memo veel näinud. Kanadas ja Ameerika Ühendriikides. Bideni memo näinud, ma mõtlesin, et huvitav, et kas Djokovic nüüd saab siis varsti Ameerikasse lennata ka või? Et sinna ei saa ju noh, need mitte puhtad inimesed minna. Et ma arvan, et ja mis ma veel nägin, et täna tuli ERR-is, ütles siis, ma mäletan, kes see Lee Vallikivi on, et kas ta on perearstide selle liidu juht või? Või ühesõnaga, minu mõtlest on pere mingisugune selline liit või selts või? Ja ta ütles, et noh, et nüüd on aeg, et me ei peaks nagu nii tõsiselt igasse nohusse ja köhasse, eriti laste puhul, nii tõsiselt suhtuma, et noh, andis mõista, et see korona on noh, möödanik on ju. Ja just eelmine päeval ees mul jäi silma, et Karmen Joller, seal oli, et kas poolt või vastu, kas Krister Paris just ütles, et võtaks nagu vabamalt, ütles, et ei, et tegemist on ikkagi väga ohtliku viirusega, kes ei ole kuskile lahkunud, on ju, et me ei saa ennast lõdvaks lasta. Et ma ütleks, et nii ja naa, et kui ei oleks midagi asemele pandud, see on väga hea asi, millega jätkata, see on läbikäidud rada, sul on, mõtle, mis business on seal taga, eks ole. Seda küll, jah. Täna kukkusid 10 miljardit siis need põhilised vaktsiinitootja aktsiad. Aha. Ja siis ma vaatsin ühte klippi. Selle Bideni uudise peale. Ja siis ma just vaatsin, et uid, noh, vabariiklased kindlasti, noh, nad on öelnud juba, et nad seda asja niimoodi jätta, et nad tahavad nõuda välja kõik need e-kirjad ja nii edasi ja nii edasi. Et kas siis võetakse see ka välja, et kes müüsid ja millal? Et seal on ju väga palju, ütleme siis, neid otsustajaid, eks ole, on suured noh, investorid. Ja. Et 10 miljardit noh, ühe päevaga pole nagu selline noh, väike kõks tegelikult, et noh, päris muljet avaldava, eks ole, noh, siis näitabki sellist noh, investori meelsust on ju, et kas ta arvab, et selline noh, samasugune kampaania tuleb tagasi või ei tule, et noh, tõenäoliselt ei tule. Mm.
aga mul ikkagi, ma tahaks sikutada veel seda 2008. aasta niiti, et mul tuli endale meenus üks varasam intervjuu Jules Evansiga, aga enne kui ma sinna selle juurde lähen, et mis sina 2008. aastast mäletad, sa olid siis? Oi, mina siis selles mõttes, et noor väike pätti olin, kui ma olen väga, väga 15. Ahaa, aga mäletad midagi ka või? Loomulikult mäletan, jah. Ja. Aga räägi, mis... No selles mõttes see nagu majanduskriis minuni niimoodi selles mõttes ei jõudnud, et ma ei saanud, ma ei olnud pädeväks ole, ma olin küll selleks hetkeks juba peaaegu 2 aastat ise nagu tööl käinud ja raha teeninud, aga ma ikkagi, ma ei pidanud oma... tead, igast suvalise asju. Nii. Kõik, mis illegaalne, seda ma tegin. Ei teinud tegelikult ametlikult. aga, et ühesõnaga, kuna ma ise enda elu eest selles mõttes ei maksnud, siis see minu on jõudnud, aga kuna ma tollel ajal olin juba nii-öelda poliitikast ja geopoliitikast eriti väga huvitatud, siis see asja ikkagi ka nagu pakkus milliste mulle. Milliste materjalidega kutlusid siis? Mis sa, kus sa seda... No vissend, ma ei tea. On meeles üldse või? Ära takkerdaga, kui tuleb midagi. Ja ei, nagu selle, kas sa mõtled spetsiifiliselt selle majandusasjaga seoses või... Mida sa lugesid tolle? Issend, tolle lahel, mida ma lugesin? Issend, nii mitu head seda asja oli vanasti, mis ma lugesin. Üks Zero Hedge oli väga hea. Ja, Zero Hedge oli küll. Ja, seda ma mäletan, ma lugesin mingisuguseid asju veel. No sellest mainstream ma väga ikkagi ei tarbinud. Et Postimees kodus käis küll, aga ma ikkagi enam enda informatsiooni sain nagu veebivahendusel. Aga no, ma vandan see... teooriatest ikkagi. Ikka. Kus siis veel? Aga ühesõnaga, et see sama asi, mis me praegu, mis Kaarel rääkis ja mis sina rääkisid selle kogu selle praeguse jura kohta, mis siin käis ja kuidas need inimesed jälle puhta nahaga sellest pääsevad, et see ongi ju täpselt samasugune asi, nagu juhtus 2008. aastal, lihtsalt veel nagu suuremal mastaabil. Et see on jälle nagu nii klassikaline sellise kangelase teekonna või siukse eksirännaku lugu, et tuleb emake maa või ma ei tea, jumal loodus, kes igane tahab sulle mingit õppetundi anda ja sa oled see, et ai kurat, ma praegult küll sind kuulema ei hakka, et mul on nii auks ees. Ja siis läheb 10 aastat mööda, siis tuleb sama õppetund lihtsalt hullemalt ja hullemalt kätte, et see minu jaoks kogu see asi on lihtsalt selline valdkonnad on vahetunud, aga see too big to fail on see, et kui see ära ei kao, et siis need tõesti need jäävadki, et kas see on pank või see on mingi farma või see on mingi asi, et kui sul on süsteem on selliseks muutunud juba, et sul on midagi, mis ei saa ära kaduda või mis ei saa kokku kukkuda, et siis on... siis kukub tegelikult see muu. Süsteem on sõna otseses mõttes reformimatu, ütleks mina. Ja ta on kivistunud ja aga, ja räägi. Palun. Ei, et kui mina jällegi, minu jaoks see, et nagu need mingisugused spetsiifilised ajalised viisid, kuidas nad on väljandunud, on üsna igavad, sellepärast, et minu jaoks on huvitav see, et millele nad viitavad. Ja see sama asi, et meil on mingisugune süsteem, olgu see pangandussüsteem, see majade, mis oli meil nagu täna keel juba tuksis. No, see majade laenukriis, mis neil usaseks oli, mis selle... Kinnisvara, just, täpselt. Just, et siuke lihtne sõna ei tulnud mulle pähe nagu kinnisvara. Ühesõnaga, ma olen kindlasti adekvaatne inimene, keda kuulata. Et minu jaoks on huvitav see, et miks on niimoodi, et me üldse hakkame uskuma mingit siukest asja too big to fail. Ja minu jaoks ikkagi viitab sellele, et kuna jällegi väga lihtsas keeles, religiooni või jumalat või seda, mis inimesi seoks oma vahel kokku, seda nii-öelda päris asja ei ole, siis inimesed otsivad sellele kogu aeg asendust. Surrogaat jumalat. Just, eks ole, surrogaat jumalat. Ja siis olgu see meditsiin, olgu see majandus, olgu see tehnoloogia, mis iganes asis on, sellest krabatakse kinni. Ja kogu see nii-öelda energia suunatakse sinna ja paratamatult need asjad, mis ei suuda kõiksust hoida, lähevad kõiksuse koormal katki ja seda me lihtsalt näeme uuesti kordumas. Ja see on väga hea kujund, mis ta on käinud läbi, räägin Kingsnahtist ja läbi mitmete kirjutist, aga Exoduses ka, et iga kultuuri keskmes on troon ja sellel troonil istub midagi ja kui me sellest ära viskame, siis see troon ei jää tühjaks, sinna istub midagi asemele ja me lihtsalt ei tea, mis... Kuidas see oli see, mis ta seal lõpus ütles, et mida me kummardame, et kui me ei tea, mida me kummardame... Me ei tea, kes me oleme enne, kui me ei tea. Et me ei tea, kes me oleme enne, kui me ei tea, mida me kummardame. Ja see ongi see, et... See on sama asi, just. Et see sidususeks ole, et me ei tea, kes me oleme. Aga mul tuli meelde selle seoses vandenõuga. Ma kunagi käisin kuskil esinemas
ja sinna mind kutsuti juba sellepärast, et nad teadsid, et ma kindlasti hakkan mingit noh, täitsa jama ajama. Et, no, las, ja siis ma võtsin... Täitsa jama on defineeritud kui jutt, mis ei lähe päevauudistega kokku. Ja Britannikast vaatsin, et mis või kuskilt teisest sõna, mis see vandenõu üldse on. Ja vandenõu oli siis mingisugune plot või mingisugune noh, kokkuleppe või et mis on siis väikse gruppi inimeste poolt tehtud, et suurendada siis oma kasu või nende kasuks. Ja siis ma mõtlesin, et kuidas üldse võimalik, et inimesed ei usu sellistesse asjadesse, et sul ongi väike gruppi inimesi, ükskõik mis valdkondades on ju, kes tahabki vaikselt ajada nendele kasuliku asja on ju. Et kui sa sellist asja ei usu ja ma hakkasin ennem seda saadet otsima ja ma ei leidnud üles, oli üks väga hea siis selline analüüs. Ma ei mäleta, kes selle kirjutas, aga ta just keskenduski sellele. Mm-hmm. Et miks on nii, et väga paljud inimesed absoluutselt jätavad kõrvale, et selline asi on võimalik. Noh, nagu vandenõu. Ja jõudis selleni, et ütles, et või hakkas sealt pihta, et inimene on ju kõige abitum noh, loom üldse, et ta kogu aeg vajab hoolt. Et kui tema eest hoolt ei kanna, kas vanemad või ütleme temast ikkagi vanemad, kas need on siis oma vanemad või kes iganes, eks ole, et seda hukkub. Ja järelikult tal on sisse kodeeritud maast madalas see, et ta peab usaldama kedagi. Ta peab karjaliige olema, nii kui karjas välja kukkub on suurunud. Et see, mida sulle öeldakse, et see on õige, sest et sinu elu sõltub sellest. Ja see, millest me seda saadet alustasime, et kõik on läinud nii kiireks, et ja siis selle artiklis jõuti selleni, et mingil hetkel käis siis see krõks, et kui vanast oli see, et sa said, no hakkasid kaela kandma nii öelda ja hakkasid siis ise mõtlema. Aga mingil hetkel käis krõks, et tekis selline õpitud abituse tunne. Et, ja samamoodi on siis see toimunud paraleelselt sellise globaliseerunud ja tsentraliseerinud maailmakorraldusega, et kõik info antakse sulle kuskilt ette. Ja sulle ei... Ja kuna see ajalugu siis, et no, evolutsiooniliselt, eks ole, sa oled harjunud, et kui sa oled väike, siis sa pead kuulema, mida keegi ütleb, aga nüüd on see, et sa oled suur ja võiksid ise mõelda, aga sa ei tee seda sellepärast, et niimoodi on mugavam. Et see, ja väga vajadus tänu selle, et me üksi hakkama ja see on vaja kuuluda karja ja see ühtemoodi mõtleme. Siin on nii mitu asja, millest me tahaksin kinni võtta. Sest no esimene asja, mida sa mainisid, on see sõna vandenõu. See on algab kõik pihta meie keele väärastamisest. Ja see on see viis, kuidas ka inimesi on kõige lihtsam kontrollida, on see, et sa lihtsalt kontrollid seda, mis moodi nad räägivad. Vandenõu on üks asja, eks ole. Vandenõu tähendab seda täpselt nagu Kaarel ütles, et hulk inimesi lihtsalt sepitseb midagi ilma teistele ütlemata, et oma kasu suurendada. Väga lihtne, kõik teavad läbi ajaloo toiminud. Küllaltki inimlik käitumis, rahvasporti ala, mis käitumisviis, eks ole. Nii, siis on vandenõu teooria, mis on teooria selle kohta, et mingi asi on läbi vandenõu tekkinud, eks ole. Ja mis nüüd on juhtunud viimase paari aasta jooksul on see, et on vandenõu teooria, kuna see on liiga pikk ja liiga keeruline asi, mida öelda, siis enam ei öelda, et see on vandenõu teooria, või öeldakse, et see on vandenõu. Ehk siis kasutatakse täpselt noh, peaaegu vastupidist väljendust millegi kohta, mida sa tahad öelda. Sa tegelikult tahad öelda, et see, et sa arvad niimoodi, see on vandenõu teooria, siis sa ütled, ei, see on vandenõu. Ehk siis sa ütled, et see asi, milles sa usud, seda tegelikult ei ole olemas, aga see sõna, mida sa kasutad, on jah, see on vandenõu. Mõistad? Et sa kasutad, see on sõna täiesti... Majandusteooria. See on täiesti sõna äraspidiseks väärastamine ja see on jällegi fantastiline viis, kuidas muuta inimese nagu noh, pea täielikus Porsche supiks. Sellepärast, et lihtsalt need sõnad, mida ta ütlevad, ta usub, et ta ütleb ühte asja, tegelikult sa ütled sõnadega risti vastupidist asja. Ja mis ma selle kohta veel tahtsin öelda... Pagan, mul läks ühesõnaga, tuleb meelde, siis räägin edasi. Porsi suppi kujund oli kahtlemata. Ja see oli hea. No aga see sama, et 10 aastat tagasi oleks... No, nüüd mul tuli meelde, et see, mis on seotud sellega, et kas keegi usub vandenõu teooriatesse või mitte, ja see, et keegi teeb selle automaatse lükke, et ei, ma vandenõu teooriatesse ei usu, või ja ta ütleb, ma ei usu vandenõudesse, mis on jällegi kaks täiesti erinevat asja.
on osa inimesi, kes automaatselt usuvad, on osa inimesi, kes automaatselt ei usu. Kui mina peaksin arvama hakkama, kus see asi pihta hakkab, siis ma arvaksin seda, et kuskilt varajasest kasvatusest, kas sul on suur usaldus oma vanemate vastu või sul ei ole suurt usaldust oma vanemate vastu. Ole, kes teab, kas see tuleb alkoholismist, mis iganes, seda, et su perekonnas oli, ma ei tea, petmist, mis iganes muid asju, et sa lapsena juba tunnetad seda, et tead, isa äkki valetab emale midagi, ema valetab, noh, kuskil on midagi seda ja sa kasvad lihtsalt selliseks. Ja teistel inimestel on see, et sa oled väga usaldav, sa oled kogu aeg, eks ole seal teist poolt, kõik on sulle kätte antud, nagu see näide, mis sina ka tõid, siis sul on see, et loomulikult ma usun ja usaldan, sest see on see viis, kuidas ma ellu jään. Aga kus tekib patoloogia, on see, et ükskõik kummal poolel sa oled, kui sa otsustad, et ei, ma alati usun või ma alati ei usu. Ja mõlemal puhul sa oled lihtsalt ju täiesti väliskeskkonna lükata tõmmata, sellepärast, et see, mis otsustab sinu seisukoha, on see, mis teised ütlevad. Ja sellel hetkel ei ole ju vahet, eks ole, et kui sina ütled, kui mina tahan alati kõige vastu olla, siis ma olen täpselt samasugune ori, nagu see, kes alati kõige poolt on. Sest minu seisukoht on ikkagi defineeritud sellest, mis väljast poolt tuleb. Aga mis te arvate, mina teeks üldse ettepaneku asendada sõna vandenõuteooria sõnaga kuulujut, et see on ju minu mõelest, mis vahet te siin üldse näete. Ja mul on siuke tunne, et kui me võtame nüüd, et kes usub, et me olemegi nüüd ja minu arvates selle koronakriisi kõige olulisem tagajärg või see, mis mulle kohale jõi, see, mis me rääkisime juba ammu, on, et me oleme epistemoloogilises kriisis, eks selliste sõnadega me ei saa enam aru, kus me üldse teame, mida me teame, et kuulujutt, sõna kuulujutt eeldab, et kuskil on mingi päris jutt ka. Ja päris jutt, eks oli 20 aastat tagasi tuli Vremjast ja ühest uudisteprogrammist, aga see on muutunud samasuguseks kuulujutuks, või on kiiresti muutumas samasuguseks kuulujutuks nagu kõik muu ja kuidas me siin nende kuulujuttude keskel elame, see on see küsimus. Ja see, et me sellistest asjadest räägime, ongi näide sellest, et me oleme kõrbes. Ja sealt nii. Tuleb ka see sama näide, mis sul oli nende kahe noormehega, kus te Kingsnortist rääkisite, kus sina käisid välja selle, et paarkend aastat tagasi kõik said õhtu uudistest, said oma selle informatsiooni. Päris loo kätte. Ja nüüd sul on, eks ole, 1000 erinevat kanalit, 1000 erinevat lugu ja siis üks noormeestest ütles, et aga see, noh, sa ei ütle ju, et see oli hea, kuidas ennem oli. Ja sealt tuleb täpselt sama totalitarismi ja kõrbe vahe. Et siin on lihtsalt, asi ei ole selles, kas üks on hea või teine on halb, vaid asi on lihtsalt selles, et on kaks erinevat viisi probleemi. Ja ühest probleemist saadi välja ja nüüd oled täielikus teises probleemis. Seal kõrbes on, ma arvan, jällegi vähe inimesi praegu veel. Arvad. No jah, aga võrreldes jällegi kahe aasta taguse ajaga ma arvan, ikkagi miljonites rohkem. Ütleme see rännak või see välja rännak, see kindlasti toimub, aga... Ma arvan, et selles mõttes, et kõrbes on kõik kõigil ja lihtsalt toit veel otsa saanud ja vett vesi otsa saanud. Nad lihtsalt ei tunnista veel seda, et kõrbes ollakse. No jah, eks see on siukene, jah. Osad ikkagi on oma rutiinis ikkagi väga kinni, et on kell 7 ja kell 9 ja kõik üle on muu on kuulujutt, et aga ma meenutan, et sellest ei ole ju väga kaua tagasi, kui väga kõrgel tasemel käis ju jutt, mitte ainult Eestis, et milline peaks olema siis tasakaal üksik isiku vabaduste ja siis ühiskonna ootuste või vajaduste vahel. Ja see... No, et kuni täitsa, et seda peaks hakkama siis kohtutes arutama. Ja. Et kus me oleme täna jõudnud, on ju see, et kui sinu jutt või tegu läheb või kaldub kõrvale sellisest kokku lepitud narratiivi või kokku lepitud seisukohtadest, et siis saad karistada. Ja sa saad karistada läbi selle sama tehnoloogilise võimekuse või selle platformeks. Me oleme ju näinud seda päris palju, eks? Et seda nimetakse tühistamiseks. Ja ma arvan, see ei kao kuhugi, et ma ei mäleta, kas see oli ka siin mõnes selles Kingsnorthi loos või ma panin, jätsin kuidagi kõrva taha, et oli Orveli sead. Et Orveli sigadeks see nimetas siis neid inimesi, kes olid need teadlased, need üksikud teadlased, kes ütlesid, et see on õige
teadus , et kui sa seda ei usalda , et siis sa oled see vandenõuteoreetikane mm-hmm. . Ja need olid need Orwelli sead , et nad on võrdsemad kui , kui need teised samavõrdsed teadlased . ja see mõtteviis , ma arvan , kuhugi ei kao . Et see asendatakse mingisuguse teise probleemiga , on ju , aga see , et just selline mõtteviis või suhtumine , et see on okei , et sul on mingi väike punt inimesi , kes otsustab , et me läheneme sellele , no mis tahes probleemile , vaat niimoodi , me kulutame ära määramatu hulga raha selleks , mida kunagi pole tehtud , me ütleme , et kõik see meditsiiniline lähenemine , noh , kui me räägime tervise sellest probleemist või kriisist , kõik see , mis me oleme siiani teinud , on vale , me teeme asju uutmoodi , me vaigistame kõik muud mm-hmm. , eks , sellepärast , et meil on lihtsalt mingisugune toetav käsi taga ja siis sisuliselt noh , giljotiinile lähevad kõik need , kes mõtlevad teistmoodi . eks noh , võta ükskõik missugune muu valdkond on ju , et Hiinast väga palju ei räägita nende sellest social credit scoringust on ju , et ma arvan küll , see on selline asi , et mida me ei tahaks , et siin maal oleks , on ju , aga kui sa väga jõuliselt tahad seda hakata suruma . ikka väga suure sammu selle poole . jaa , meil on minu meelest väga suur samm astutud kuni selleni , et noh , seadusandlust on ka noh , vastavalt juba muudetud , eks , et sa saad teha tegelikult väga palju selliseid asju . Just see , et ühiskonna versus üksikisiku huvid ja vabadused , et noh , need koroonapassid , eks . et mida kõike on võimalik sellega siduda mm-hmm. . Ja ma olen seda ka mitmel pool öelnud , et ja ma arvan , sa nõustud minuga , et mida me oleme näinud viimasel ajal , on selline no, kommunismi pead tõstmine ja see on see põhjus , miks ma otsisin selle Bezmenovi intervjuu välja . et kuidas kommunistlik Venemaa , eks ole , tahtis demoraliseerida siis demokraatliku lääne ühiskonda mm-hmm. . ja see , mismoodi täna räägitakse , missuguste sõnadega , no seesama üksikisiku vabadused versus see , mis on ühiskonnale vaja , see on see kommunismi see , et igale ühele vastavalt tema vajadustele ja igalt ühelt vastavalt tema võimalustele  et kas me oleme minu arust täitsa kiirteel sinna . ühiskond on , tuletame meelde , ka ikkagi väga, väga amorfne sõna , see on ikkagi lõpuks on ikkagi ka mingi niisugune täpselt . grupp vandenõulasi käes on ikkagi . Ja ma mõtlesin , et ma võtan täitsa siia need raamatud kaasa , et mida ma olen varem lugenud ja mida ma uuesti sirvisin läbi . ja siis ma ei viitsinud võtta , et Atlas Shrugged . Ayn Rand . Kelle nimi oli siis Alissa , mis ta nimi oli , Alissa Rosenbaum . ta oli Venemaal sündinud , see Atlas Shrugged on kirjutatud 1957 . see on selline korralik tellis . 57 ütled või ? 1957 . ja see on , see Ayn Rand oli siis ta kirjaniku nimi ja ta oli noh , veendunud kapitalist , kuna ta nägi seda , mis siis kodumaal või Venemaal toimus , ja ta noh , läks elama siis Ameerikasse ja see , et keegi ütles jube hästi , et miks see raamat on nii paks , ta tõepoolest kordab aeg-ajalt . ja seal mm-hmm. on see , et John Galt on siis selline mässaja , teadlane , leiutaja . puurisid läbi ennast sellest tellisest ? jaa , ma puurisin läbi ja mulle noh , jättis see kustumatu mulje . millal sa lugesid seda ? no mitu aastat tagasi mm-hmm. . Ja seal on noh , et keegi ütles , et miks ta on nii paks , on see , et sa saaksid sotsialistile sellega lihtsalt vastu pead taguda , et nii kaua , kui ta saab aru , et see ei ole jätkusuutlik . Et seal noh , ta tõesti , ta mingisuguseid teemasid kordab , aga selle raamatu point on , ma väga vabandan , et kui ma teen niisuguse labase kokkuvõtte , aga sisuliselt sul on selline gängstervalitsus . Luuter , see on inglise keeles nimetatakse neid , ma ei tea , kas see raamat üldse on eesti keeles ilmunud  et kes ütlevad , et need ettevõtted , nad teenivad liiga palju , et meil on vaja neid , siis nad võtavad need ettevõtted üle . ja siis see raamat algab sellise küsimusega Who is John Galt ? Ja see Who is John Galt , see läheb rahva sees selliseks nagu selliseks sala nagu hüüuks . John Galt on justkui lõplik kasusaaja või ? ei , John Galt oli üks mässaja , kes leiutas ühe masina ja kes põgenes selle süsteemi eest . Ja siis hakkas endaga kaasa kutsuma edukaid ettevõtjaid , leiutajaid ,
kellel tegelikult maailm püsib. Ja siis, kui need valitsuse liikmed, noh, kes on nüüd siis need sotsialistid, eks, avastasid, et nad on hädas, need ettevõtjad, nad põgenesid ühte kohta Colorados kuskil, et neil oli selline mingisugune variant, et neid pealt ei näinud, et nad tegid siin oma ühiskonna. Võtsid kasutusele oma kullal põhineva valuuta ja ütlesid, et me tagasi ei lähe enne, kui see süsteem ise kukku kukub. Ja noh, niimoodi oligi. Ja seal on palju, palju muid liine ka. Aga just, et noh, ja ta väga mitmes kastmes rääkis kogu aeg, et kuidas nüüd see ettevõtte, eks ole, muutus liiga võimsaks, siis tulid need luuterid, tulid sisse ja ütlesid, et kuulge, et noh, me võtame nüüd selle ettevõtmis üle, me teeme seda ise, noh, omamata iga, noh, mingisugustki oskus seda teha, eks. Siis Brave New World on ju. Ja. Seda ma olen ka üle lugenud, et Aldous Huxley. See nüüd, ja selle kohta on öeldud, kus suures ma lugesin läbi ka selle, kes ta oli siis, Samjatin. Seda mulle muuses... Meie. Sa lugesin seda, jah? Ma lugesin seda, jah. Mulle soovitas seda muuses... Sa lugenud? Ma hakkasin seda lugema, jah, aga ma ei lõpetanud seda. Ma soovitan lugeda mõlemad läbi. Nii see Brave New World kui Samjatin, nii see meie, sest Henry Laupmaa ütles, et ma kuskil postitsin, et näe Brave New World, et väga sarnane sellele, mis me täna näeme, ütles, et loe seda meiet ka. Ja ma kuskilt lugesin, et Aldous Huxley oli süüdistatud plagiaadis, et ta on niivõrd sarnane. Orwelli ka. Noh, Orwell tuli veel hiljem. Et see jada oli niimoodi, et Samjatin, Huxley ja Orwell. Orwell oli 49, ma panin endale kirja. Samjatin oli USA, see oli 24 ja Brave New World oli 1932. No kui seal on kirjas, siis on... Et nad olid et siis Huxley oli siis Huxley Orwelli selline, noh, kas just mentor, aga et Orwell sai siis temalt. Ja ei, ma lihtsalt seda mõtlesin, miks nad on plagiaadi, või miks ta võis saada selle plagiaadi süüdistuse, et nad mõlemad olid, noh, nad on ikkagi sarnased, et antiutoopia, jah. Jah, 32, jah, kui on õigus. Ja noh, kui sa võrdled Orwelli ja ma mäleta, kes see seda ütles, minu mõelest jube hästi, et need raamatud, noh, kõik need raamatud, minu pärast kas või see Fahrenheit, ma ei tea, millal see kirjutati, Fahrenheit on see, kus raamatud põletati, eks. Et sul olid mingid inimesed. Kes selle autor on? Bradbury, Ray Bradbury. Et ma need olen kunagi lugesin läbi seda Brave New Worldi, ma olen nüüd kaks korda lugenud, et ta on, nad on selles mõttes erinevad, et kui see Brave New World on selline, kus sul on selline, see düstoopia on nagu naudingutele üles ehitatud, et sul on nii ägedaks tehtud, aga kõik on tehnoloogiline. Tehnoloogia on igalt poolt käib läbi nii Samjatinil, mis oli juba 20-ndatel, sul on see mingi kosmoselaev või midagi nad seal ehitasid. Brave New World on tehnoloogiline, Orwell on kõik on tehnoloogiline. Et üks on naudingutele, et sul ei ole oma mina, individualism, sul, see oli vist niimoodi, et kui lapsed magavad, neid kuidagi siis hypnotiseeritakse. See läks juba eostamise tasandem. Ja siis oli see narkootikum, oli see sooma, et mida antakse, kui sul läks mõtt maha. Ja Orwellil oli hirmutamisel, oli see kõik põhinev. Ja keegi ütles, et need raamatud olid mõeldud hoiatusena. Need ei ole mõeldud käsi raamatuna. Aga praegu on selline tunne, et keegi on võtnud raamatud kätte. Ma mõtlen, et kurat, see on väga hea mõte. Ja nüüd on see tehnoloogia toetab seda. Samjatini seal raamat, sul oli niimoodi, et sul olid klaasist olid. Kõik hooned olid klaasist niimoodi, et see oli läbi nähtav. Et siis oli see pidev nagu surveillance või jälgimine. See oli 1920 midagi, kui tõttene. Kas ma võin, sest siin oli nii palju head materjali ka, kui vahele midagi segada, et kõik need samad kolm asja ka ju lõpude lõpuks on lihtsalt jällegi näitad sellest, kuidas inimesed püüavad luua mingisugust totalitaarset süsteemi. Babelitorni. Just, ja sellel eesmärgil, et kui sul ei ole jumalat, parema sõna puudumisel, kui sul ei ole midagi, mis kõiki seob, siis kuna meil on sügavel nii suur vajadus lihtsalt mingisuguse asja järgi, mis oleks totaalne, täielikult võimas, millele me saaksime täielikult alistuda, mille ees me tunneme ennast, et see asi nii-öelda hoiab mind, siis me loome seda, proovime seda luua ükskõik missugusel viisil, kui meil seda päris asja käes ei ole. Üks asi, mis sa nii huvitavalt mainisid, oli see,
et nagu praegult meil siis internetis isegi kõikidel inimestel, kes ütleme siis täielikult ei usu sellesse süsteemi, on see, et see kõik ikkagi hoiab see masin, nagu King's North, eks ole, nimetas, see hoiab meid elus, eks ole, me saame ja me peame talle kogu aeg anda meid viima, eks ole, mina ka, ma Facebooki ei salli absoluutselt, ometigi ma maksan selle eest, et ise ennast seal reklaamid, eks ole, ma ikkagi viin anda meid sellele masinele, selle, sest kui ma seda ei tee, siis ma olen põhimõtteliselt nähtamatu selles maailmas, aga mis ongi nüüd nii huvitav on see, et me kõik isegi need, kes sellesse ei usu, ikka tahavad selles nii-öelda kaasa lüüa ja samamoodi see masin siis eksisteerib ka sellise nagu ütleme siis jumala asemikuna, eks ole, et me kõik jumaldame seda, me kõik ütleme, et see on nii-öelda see püha ja uhke ja ilus asi, aga et isegi sellised inimesed, kes sellesse ei usu, ikkagi tahavad selles kaasa lüüa. Et see on ka üks koht, kust ma leian, et väga suur osa sellest probleemist tuleb, on see, et ju seda on mitu kirjaniku kirjutanud, kes oli see Tšehhi, see, kes pärast sai, oli Tšehhi presidendiks sai... Vatsla Havel, kui seda tähendab. Just, eks ole, tema minu arust oli see ka, kes kirjutas seda, et see viis, mis moodi seda totalitarismi vastu võitled, ei ole see, et sa käid tänaval kaklemas või sa käid mingid asju ümber lükkamas, vaid on see, et sa ehitad sinna kõrvale paraleelse süsteemi, mis piisavalt hästi toimimisel lõpuks lihtsalt võtab selle nii-öelda massi endale üle. Ja. Aga praegult meie veel kõik oleme täiesti selles, ikka selles nii-öelda canceldamise hirmus, et ma lihtsalt tahan, et see masin, mis juba ise enesest on täielik selline ebajumalus, mida kummardatakse, et ma, kuigi ma olen selle vastu, ma ikkagi tahan, et see mind aksepteeriks, ma ikkagi tahan viia sellele andemeid ja ma ikkagi tahan selle poolt olla nii-öelda välja valitud. Super mõte. Super mõte. Ja Aldous Huxley, Brave New World. Kes oli seal, noh, üks peategelane oli John the Savage. Seal oli niimoodi, et oli siis nende maailm ja selle maailma nimi oli World State. Ja see World State, seal olid World Controllerid, ja olid. Kes siis kontrollisid seda maailma. Ja selle siis väljaspool elasid, noh, nüüd Savage või metslased. Ja. Ja siis, noh, nagu mingi... ka Wellsil selles ajamasinas. Ja see on muuses ka seal Samiatine raamatus, kui nüüd mälu väga ei peta. Ja nagu Orwellil Proled. Ja Samiatine minu mõelest oli roheline müür või ma võin segi jääda praegu. Minu mõelest oli roheline müür, kus nad üritsid teisele poole saada, kus tegelikult olid teistsugused inimesed, kes tegelikult olid üritanud selle paraleelse süsteemi enda jaoks luua, on ju. Need, kes siis randil sinna maala ronisid. Täpselt, et jah, see on kõigil oligi see sama liin sees. Mm-hmm. Et need raamatud tegelikult enamik lõpeb nende peategelaste jaoks vähemalt kurvalt. Aga paneme nüüd selle plära anduri sisse, et ma ühe sellise paraleeli või ühe asja, mis neid kõiki seob, enda jaoks mul täitsa üks päev siin klikkis, kui ma sinu selle saate peale mõtlesin, et siis mul tulid need raamatud kõik meelde ja mõtlesin, et üks asi on jah see, et sul oli see kaks maailma, et üks on see tehnoloogiline, kus nad erinevaid viise pidi üritavad hoida seda koos, kas hirmuga või et ta väga mõnus oleks kõigil. Mm-hmm. Ja siis kui ikkagi on mingid inimesed, keda peetakse metslasteks, kes vahepeal üritavad sinna sisse tulla ja vaadates, et mis siin toimub, nad lähevad tagasi. Mm-hmm. Et kuigi nad tunnevad ennast seal väljas pool, neil on raske, eks ole, aga nad ei taha olla seal, kus neile tegelikult öeldakse, et te saate kõik, eks ole, mis te tahate. Mm-hmm. Noh, naisi, narkot, noh, täpselt niimoodi oligi selle Brave New Worldis. On, aga mis neid kõiki seob, on tegelikult armastuse liin. Et igas ühes on see armastuse liin ja inimeste vahelised suhted, ja. Mis toimavad väljaspool masinat. Või vastandub sellele masinale. Ja, et isegi siis, kui see on seotud meeletu riskiga, kõikides nendes raamatudes on olnud, et nad teavad, et millega nad riskivad eluga. Ja. Piinamisega vähemalt, eks ole. Ja noh, niimoodi lähebki ju paljudes nendes see asi välja, et see on nagu see lootus kiir tegelikult, et sul võib see masin olla timmitud nii vingeks kui tahes, et sul on see
tahe inimestel omavahel suhelda loomulikult, mis iganes see loomulik kellegi jaoks on ja just see, selline see armastuse momenteks, et, et see annab nagu lootust, et võibolla, et see, see masin ei, ei kasva nagu noh, kõigest Ja. Sest ta ei suuda mitte iialgi transcendentsida, ei suuda mitte iialgi imiteerida seda päris nii-öelda mingisugust püha üleloomuliku kogemust ja sellepärast inimesed on nõus sellega, et ma lepin kas või surmaga, ma lepin, just, et ma lepin kas või piinamisega, sest sa võid selle, ma ei tea, laboris tehtud mingisuguse, ma ei tea, šokolaadi või kanašnitsli, eks ole, teha nagu nii perfektselt, kui sa saad, aga kui sa ikka lähed kurat vanaema juurde maale ja ta ise nagu keerab sellel kanal pea kahe korra, eks ole, ja praeb selle sulle ära, siis see kurat maitseb paremini, sa ei saa sinna mitte midagi parata. Ma alguses täiesti sa tõid välja selle Besmejev või mis ta... Besmenov või? Besmenov, jah, ühesõnaga, ma mäletan ka, ma olen mitu korda ka sattunud kuulama tema seda jutuajamist selle ajakirjanikuga ja mul tuli meelde selline naisterahvas nagu opa, puff. Panid kohe ainult enda peale selle, jah? Ei tea, vist oli, väga, kus ta oli. Väga, sul üks, üks juba vaatab sind. Las, ma tahaks ikkagi, ma olen ikkagi väga edev inimene selles mõttes, et ma sellega ei lepi nüüd, et ainult majalt kuuldan. Ja, see oli hea tähelepanek. Aga ühesõnaga selline naisterahvas nagu, vaata, nagu Yeonmi Park, kui te olete kuulnud. Põhja-Korea... Peterson tegi taga Inteka järske või? Peterson tegi ka vist tema Inteka. Seda ma nüüd ise ei ole kuulnud äkki, aga kui ta rääkis kellegi, kellegi teisega, siis ühesõnaga Yeonmi Park põgenes Põhja-Koreast. Kõik me teame ja kõiki meid hirmutatakse sellega, kui kohutav koht see Põhja-Korea on. Tema ütles, et täpselt nii ongi. Ja mis ta siis ütles on see, et ta läks Ameerikast, ta läks Yale'i ülikooli, eks ole, mis on maailma ülikoolide tippude tipp. Ja ta ütles, et see ajupesu... Aisesteina sealt pärit. Ja see ajupesu, mis talle tehti Yale'ist, ütles, et see oli hullem kui see, mis ma kogesin Põhja-Koreas. Ja. Ehk siis... mis iganes viisil see on juhtunud? Kas on juhtunud läbi hiinlaste ja läbi venelaste väga kavale, eks ole salasepitsuste, et Ameerika sellisesse kohta viia või see on juhtunud läbi nende endeid jootsuse arvatavasti kõikide asjade koos mõjul, siis see on seal juhtunud. Ja see on minu jaoks selle üks nagu mõte, mida ma kogu aeg uuesti ja uuesti välja toon, sest see on minu arust üks kõige olulisem asi selle jaoks, et mõista, mis moodi elu ja meie reaalsus toimib. See on tõsi füüsikas, see on tõsi sinu elus, see on tõsi poliitikas, see on tõsi kõiges. Et äärmused muutuvad iseenda vastanditeks. Ja see, et sa võtad maailma just kui pildi, nagu tekstilt kõige paperi peal kõige liberaalsem ühiskonna, mis peaks olema siis Ameerika ühiskond, mis põhineb ainult vabadusel, ja sa võtad kõige vähem vabam ühiskonna, Põhja-Korea, ja see, et need on mõlemad nii ekstreemsed, et inimene, kes on mõlemas nii selanud, ütleb, et see koht, mis on maailmas kõige vabam, tegi mulle räigemat ajupesu, kui see koht, mis peaks olema nii-öelda kõige suurem vangla. No, no, aga mõtlen, no isegi kui ta veidi liialdas on seal ikkagi, ja, no, ikkagi suur poolt tutti ärele. No, aga ma noh, mõtlen, kui see Besmenov rääkis 1984, ta ütles, et noh, selleks ajaks on 20 aastat juba tehtud seda ajupesuna. Praeguseks on, see on siis praegu 40 aastat hiljem, et see on siis korda kolm põlvkonda. Noh, nippa-nappa läheb sinna juba sisse, et, et pole ime tegelikult. No. Ma seda ei jõudnud, seda quote'i või seda tsitaati ei jõudnud kontrollida, et kas päris, et ka Albert Einstein ütles, aga see läheb minu mõttes hästi kokku selle tehnoloogiaga, et, et ma kardan päeva, mille tehnoloogia saab inimkonnast võitu, siis on tulemuseks terve põlvkond idioote. No, minu mõttes võtab selle no, juttu hästi kokku ja ma sattusin kuulema, tässä üllatav külaline oli Joe Roganil, oli Mark Zuckerberg. Nüüd alles iljuti. Ah, käis või? Nüüd iljuti käis, jah. Vaatasin läbi, jah? Ma vaatasin läbi, jah. Oleks oodanud rohkem sellist nagu teravus seal võibolla, aga ta rääkis nagu väga pikalt sellest, et mis tema arvates on trend. Ja see trend on, noh, meie räägime siin inimestest ja võibolla loodusest ja see seal on see trend on hoopis teine, et metaverse. Et no, sul on, täna on... No päris palju selliseid miljonära juba, kes teenivad raha sellega, et nad müüvad kinnisvara, digitaalselt kinnisvara. No mul ei võta pea seda. Ma ütlen ausalt, et mul ei võta kinni, noh, et mis asja. Ja. Ma täitsa, noh, mõtlen niimoodi, et ja see läheb selle jutu algusega vaata, et kui mina nüüd olen, noh, varsti on 50 juba, noh. Et kas ma varsti tõesti oma poja jaoks olen nagu see, noh, täitsa nagu pole mõtet kuulata, et kuna ma ei saa sellest metaversist, ma ei taha olla virtuaalses keskkonnas.
aga sinna poole vaata sul liigub see, et sul on Facebook, eks ole, kes, või noh, Facebook, sul ongi Meta, on see uus ettevõte ju. Ja. Et nemad näevad, nad on investeerinud sinna kümneid miljardeid sinna ehitada süsteemi, kus inimene elaks virtuaalses maailmas. Mm-hmm. Aga see on täpselt selle sama, see Brave New World ja see on täpselt sama asi, see on lihtsalt ütlengi, natukene viidud teistuguses. Tehnoloogia on läinud lihtsalt palju hullemaks vaata, et ma ei pea kuskile nagu minemagi, et sul ei pea olema nagu infrastruktuuri. Et piisab see, et ma panen endale ilusad prillid, et praegu pidi töötama välja, et prillid oleks giftid. Nad ei oleksid sellised koledad. Onju. Ja siis panedki näiteks sinu... Ei, nagu päris prillid. Ja, ma... Sa paned tavaliselt... ma ei usu, et sul on need... Et sa paned need prillid ette ja siis sa põhimõtteliselt istudki kodus. Onju. Ja siis, no, mis siis järgmiseks? Et sa paned mingisuguse asja endale ümber küll, käe, onju. Et siis, kui sul meeleolu langeb, siis väike nõel läheb sisse, süstib sulle mingit sellist, sa oled jälle nagu lõbus on ju ja noh, see on mingisugused õudne on see. No aga see ongi, see on ikka jälle see sama, see on jumala taga ajamine lihtsalt. Sa proovid lihtsalt mateeriast jumalat kätte saada ja sa ei saa seda kuidagi kätte sealt. Sa saad ainult asendada. Ja noh, selles mõttes, et jällegi me kardame nii hullult, see on üks asi ka, mis nii hullult häirib, et inimesed, kes muidu on väga intelligentsed, nii hullult kardavad kogu seda metaversi ja seda asja, mis on ühelt poolt ma saan aru sellest, aga teiselt seda, et oo, et meid kõike jälitatakse, kõike nähakse, kõik on igale poole salvestatud, ükskõik, mis sa oled teinud, mis oled kunagi 10 aastat tagasi kirjutanud, see kõik võidakse hakata sinu vastu ära kasutama, oi kui hirmus. Sorry, ei ole hirmus. Üks kurad ja päikese torm ja kõik need asjad, mis meil on kõikides arvutises salvestatud, on läinud, kadunud. Mitte keegi mitte kunagi ei mäleta, mitte keegi kunagi ei leia üles. Kõik 4000 pilti su iPhone'is, kõik videod, kõik iga kord, kui sa seda ilutulestiku pildistasid, eks ole, see kõik on kadunud. Selleks on vaja nagu maailm teeb väikse aevastuse ja see on kõik läinud. Et ma arvan, et see on kõik igavesti, mitte miski sellest ei ole igavesti. See on üks kõige lollim meem, mis on võetud kasutusse viimase, ma ei tea, 10-15 aasta jooksul. Et kui see, noh, nii-öelda, kui midagi on internetis juhtunud, siis see on igavesti talletatud. Ei ole, see kõik kaob silmapilguga ära. Ja. Aga ma tahaks nüüd, me oleme pagama siin nüüd olema, olen mingi tunnikes, oi jumal, 45 minutit ongi vaid siin veel jäänud. Et üks asi, mis, Peterson käis siin vestus alguses läbi mitte kordaks. Ja mis Peterson pani, et kus tuleb see suur korporatsioonide üldse selline vasakpoolne frasoloogia. See oli Peterson, kes hakkas sellele tähelepanu juhtima. Eks? Ja Kingsnath on selle üles noppinud ka. Et siin samas selles eksoduses on, ma siin põlveotsas nüüd tõlgin, et moodsa ajastu kaks kõige edukamat toodet on kapitalistlik majandus ja vasakpoolne poliitika. Et hübriid ei ole nii pentsik, kui see esmapilgult võiks tunduda. Et moodne projekt, hingestagu seda siis kas vasak või parem pool, vasak või parem pool, kas esitagu seda siis Karl Marx või Ayn Rand, kujutab endast lõppude lõpuks ikkagi inimsoo vabastamise inimsoo loodusest ja looduse ja kultuuri ahelatest vabastamise projekti. Nüüd ma siin jah, et võtan selle ladusamalt kokku, et moodne projekt, sõltumata sellest, kas seda siis esitab Karl Marx või Ayn Rand, kujutab endas lõppude lõpuks ikkagi inimsoo looduse ja kultuuri ahelatest vabastamise projekti. Ja siin mul tuleb, et see asi just väga ühes tema artiklis, et see enne kui ma sõnajärjel annan üle, et see suurkorporatsioonide keel, kui nüüd räägime Orwellist ja kõige selle taustal, et kui vanasti räägid, et meil on nüüd 20%, et meil on innealandus, et kehtib siin 2% või mis, aga et nüüd ütlevad need suured ketid, et our beans are all about love ja mingi sihukene totaalne Porsche või soust, mis seal tuleb, et no sul on natuke selle maailmaga rohkem kontakti või et kuidas, mis ütleme see, kus tuleb see suur, ütleme siis korporatsioonide sihukene võrdlemise pentsik keel. Ma jällegi tahaks öelda seda, et mina ei kuidagi, see on jälle ükski meie keele väärastamise näiteid lihtsalt, et kuidagi keegi neist oleks vasakpoolne, et jällegi näited nendest Ameerika pommidest,
mida Saudi araablased Jeemenisse viskasid. Mis sa mõtled selle? Ma mõtlen sõna otseses mõttes Ameerika Ühendriikide relvatööstuse tehtud pomme, mida Saudi, millega Saudi Araabia Jeemenit pommitas, kus sa näed peal vikerkaare lippu. Et see on vasakpoolsus, millest me räägime. Et see vasakpoolsus, millega mina üles kasvasin, tähendas seda, et sa oled näiteks sõja vastu ja näiteks suurkorporatsioonide vastu. Et kui sa oled suurkorporatsioon, sa juba ei saa olla vasakpoolne by default. Et nende ainukene nii-öelda vasakpoolsus on selles progressiivses nii-öelda, ma ei tea, seksuaalvähemuste ja kõige selle toetamises, mis minu jaoks jällegi on lihtsalt üks selline viis, selline siis nii-öelda kapitalistlik versioon sellisest läilast spirituaalsusest, mis on see, et aksepteerime kõik ja kõik on sama võrdsed, kõik seda teist, kolmandat, neljandat, viiendat, kuuendat. Et see on selline jah, kõige ameerikalikum, ütleme siis juba spirituaalne kiirtoit, ütleksin ma selle kohta võibolla, mida, aga mingite ühtegi muud märki vasakpoolsusest seal ju tegelikult ei ole. Ja ka kõik need inimesed, kes tänapäeval nii öelda kuuluvad sellesse uude vasakpoolsusesse, siis see ainult käibki läbi selle, et aksepteerime aina rohkemaid erinevaid umbsoolisi, rabasoolisi ja kõiki muusoolisi inimesi. Ja aga see, et me ei pooldaks, ma ei tea, 10 erineva riigi pommitamist, mida me kõik vaikimise praegult teeme, siis see asi on täielikult kadunud. Et see on jällegi olnud selline geniaalne lüke, kuidas sellistelt teemadelt on tähelepanu täielikult kõrvale saadud ja räägitakse ainult mingitest sellistest teemadest. Aga kui ma võin veel lisada siia, siis see on ka tegelikult kogu see umbsooliste ja pärasooliste inimeste temaatika on tegelikult väga huvitav, sest seda on nii mitu aastat hullult nagu materdatud ja maha tehtud, et see on lihtsalt üks kõik üks labasus ja nõmedus ja nii edasi. Ja minu arust see on väga palju väga huvitavaid asju jällegi meie ühiskonna kohta. Esimene punkt oleks see, et kogu trääkkultuur vähemalt meie maailmas, ütleme siis meie selles praeguses ühiskonnas viimase 150 aasta jooksul, sai alguse mitte sellest, et sa tahad olla keegi teine või sa ei kuulu sellesse nii-öelda soorolli, kuhu sa oled sündinud või kuhu ühiskond sind paneb, vaid see saab alguse sellest, et sa mõistad seda, et sugu ei ole maailma kõige tõsiselt võetavam asi. Ja sellel on väga sügav spirituaalne tähendus. Ja. Ehk siis see, et me oleme mees, see, et me oleme naine. See on palju sattumuslikust. Just, eks ole. Ja see on kõik ainult mõnes mõttes performatiivne. Ehk siis isegi kui ma olen mees või isegi kui ma olen naine, isegi kui ma olen isa, ema, poeg, ülemus, kolleeg, mis iganes. Need on kõik ainult mingisugune osa minu elust. Ehk siis see osa, kus ma pean olema isa, on väikene osa minu elust, see osa, kus ma olen kellelegi alluv, on mingi teine osa, see osa, kus ma olen, ma ei tea, kolleeg, partner, mis iganes, eks ole, need on kõik erinevad rollid, mida mingis hetkes me läheme sellesse sisse, mingil hetkel me tuleme sellest välja. Ja sugu, mis kestab siis, ütleme siis vähemalt 99% kordadest terve sinu elu, on siiski mingisugune asi, millel on ka mingis mõttes performatiivne roll. Et see ei ole nii metsikult oluline. Ja trääkkultuuri algus, nii palju kui mina sellest aru saan, tulebki sellest, et sa teed nalja selle üle, et see lõppude lõpuks see kõik on üks mäng. Elame sellises illusioonis, me satume siia maailma, mina olen mees, sina oled naine, lõppude lõpuks keda huvitab. Et selle eesmärk oli sugu mitte tõsiselt võtta. Ja mis on juhtunud sellega on see, et see on jõudnud täpselt vastupidisesse kohta, kus sugu võetakse nii metsikult tõsiselt, et sa mõtled neid 68, 69, 1069 erinevat sugu välja ja siis nüüd ma olen see, nüüd ma olen see, nüüd ma olen see. Asi on jälle pöördunud täitsa enda vastu, eks? Pöördunud täiesti enda vastu esiteks, aga teiseks, ka selles on mingisugune alateadlik iha ja kibelus mingisuguse jumalikuse järgi, sellepärast, et sa proovid nii-öelda tervet seda vikerkaart täis saada ja sa proovid ikkagi nii-öelda püüdled millegi poole, mis hõlmaks kõike. Et seal on jällegi selline pseudospirituaalne, pseudoreligioosne tung. Religioosne impuls on all. Just. See kogub järjest hoogu juurde, mulle tundub. Aga Kaarel, sama asi palun, et see vasakpoolne praseoloogia ja kogu see suurkorporatsioonid ma kõigepealt, enne kui ma ära unustan, et kommenteerin seda teemat, et ma nägin kuskil sellist meemi, et suurem küsib väiksemalt, et kuidas see oli, et ühesõnaga point oli see, et kuidas saada seda, mida sa tahad.
väike küsis suurelt , et kuidas saada seda , mida ma tahan . siis suur ütles , et ütle , et sa oled solvunud . ja väga palju vaata seda , noh , mis tahes valdkonda , sest kas me nimetame seda vasakpoolseks või mingisuguseks neoliberaalseks või selliseks uueks või mis iganes , kui sa oled solvunud ja sinu taha koondub piisavalt suur hulk inimesi , siis see on mingisugune liikumine juba , kes on solvunud ja kui ta saavutab mingi piisavalt suure massi , siis kes on nagu selle vastu , siis neid hakatakse tühistama . Ma arvan , et me näeme seda päris mitmes kohas ja kuna me pidime rääkima sellest Paul Kingsnorthist , et me oleme tema unarusse jätnud korraks , et ma korra tsiteerin , et ma panin just paar mõtet seoses sellega kirja. Et tavaliselt oleme pidanud loomulikuks, et vasakpoolsetele teeb muret korporatsioonide ja riigi kokku kasvamine ja võimu monopol. Tsensuur meedias ja muud asjad, millest nad on aastaid rääkinud. Ühtäkki pooldasid nad neid kõiki. Ta viitab siis eelnevatele aastatele. Siis ta läheb veel edasi, aga ma jätan osa vahel, et parempoolsed on konservatismist lahti öelnud ning seisavad vaba turu eest. Vasakpoolsed on võtnud omaks 1960. aastate radikaalse individualismi ja jätnud töölisklassi oma pead. Nad on muutunud suhteliselt jõuka keskklassi liikumiseks, mis esindab seda sama progressiivset, teaduslik, ratsionalistliku maailmavaadet. Päris kokkuvõtlik minu arvates. Minu meelest võtab väga hästi kokku. Ja minu meelest sellest samast intervjuust on selline asi, et ainus asi, mis meid veel koos kokku hoiab või mis meid veel kuidagi koos hoiab, on lähiminevikust päritud uskumus, et majandus peab kasvama. Ja. Muus osas ei suuda me kokku leppida isegi selles, kes on mees, kes on naine või mis on bioloogia. Ja. Sa kujutad, et sa sama USA ülemkohtuniga kandidaadi eest küsid, et kes on naine ja ta ütles, et ta ei ole bioloogia. Ja siis ta ütleb veel, et kuna meil puudub arusaam jagatud väärtustest, seetõttu pole meil ka ühist tõetunnet. Noh, jällegi. Oleme selle epistemoloogilises kriisis ju tagasi. Täpselt. Aga see, et sa alguses küsisid, jah, et miks ettevõtted, see on jah selline, noh, ma kardan üldistada, ja. Et miks, aga mulle tundub, et on ikkagi, sellele astutakse ka vastu, eks, et noh, vaata, mis juhtus Disneyga näiteks seal Floridas ja mulle tundub, et see on natukene selline, no vähemalt siin veids kaugem teema, et seal on ikkagi see sinise ja punase vaheline võitlus käib, et seal on tõesti võibolla, noh, nagu see Kingsnorth ütleb, et 60, seal see 60 ta tuleb, et 50-tel, 60-tel hakkas mingisugune muutus pihta, mis tänaseks on viinud sellise nagu äraspidise maailma pildine nagu mitmes mõttes, et see läheb nagu aina pöörasemaks. Ja järjest pöörasemaks. Et ta läheb aina pöörasemaks, et sa enam nagu ei saagi aru, et kes mille eest nagu seisab. Et see jah, et mulle tundub, et me saame jällegi rääkida sellisest tehnoloogilisest võimekusest, et sul on eeldatakse, et sulle pakub või sinu klientidele või sinu investoritele pakub mingi teema huvi ja et see on turvaline. See on turvaline, kui sa ütled, et meie ka seisame selle eest. Ja siis, no mul endale tundub vähemalt, et siis see lumepall hakkab nagu liikuma ja liikumist kasvab nagu suuremaks ja suuremaks ja suuremaks, siis mingisugune valdkond, mis tegelikult on marginaalne. No ükskõik, kuidas me seda arvutame, see on nagu marginaalne teema, ta muutub nagu nii suureks, eks ole. Ja siis ongi see, et kui nad ütlevad, aga ma olen solvunud, ja, ma olen solvunud ja siis öeldakse, et issand, kuidas te saate seda suurt huvigruppi, eks ole niimoodi mõnitada või ma arvan, et see hakkab pihta kuidagi väga väikselt ja siis kasvab kuidagi selliseks iseenesest. Aga siin on väga oluline mainida, et selle asja haripunkt on ametlikult möödas. Miks sa nii arvad? Sellel samal põhjusel Netflix
maailma kõige suurem platvorm inimeste meelelahutuse tarbimiseks praktiliselt, juba ütles, nüüd tegi amet, nende boss ütles, et kui teile, kuna Netflixis on nende tuhanded töötajad protestisid sellepärast, et mida mingisugune koomik või keegi seal platformi peal ütles ja neile öeldi seda, et kui teile ei meeldi asjad, mida me toodame, siis me anname teile raha, et te läheksite meie firmast töölt ära. Okay, ja mitu teist firmat on teinud samamoodi. Ja see ja ka noorte inimeste seas, eks ole, kellega mina ikkagi olen noorem inimene ja mitte päris, eks ole, generatsioon Z, aga ka nendega suhtlen aina rohkem, või noh, mitte aina rohkem ja rohkem, paljud minu sõbrad on sellest generatsioonist, et see haripunkt on paratamatult möödas. Ja kuna nii ruttu juhtus see sama asi, mida tema mainib, et kuidas oli nii, et vasakpoolsed on sellised ja järsku on sellised, parempoolsed sellised ja järsku on sellised, siis see asi, millel mina soovitaksin praegu silma peal hoida, on see, et kohe varsti toimub järgmine selline asjade pea peale pööramine. Et kui praegult jälle keegi mõtleb, et oi, ma enne arvasin, et ma olen vasakpoolne, aga nüüd ma küll enam niimoodi arvan, ma hakkan olema parempoolsete poolt, siis pane tähele, läheb mööda 2 aastat või 5 aastat või 10 aastat ja siis sa oled täpselt samas olukorras. Et kui sa otsustad lihtsalt nagu oma eluvalikud teha jälle selle põhjal, et mida teevad need, kelle vastu sina oled ja sa hakkad lihtsalt vastupidiselt käituma, siis sa 5 või 10 aasta pärast avastad, et sa jälle toodad seda sama asja, mille vastu sa ise arvasid, et sa oled. Et mina olen veendunud, et selle asja haripunkt on möödas. Mina ei ole. Ja me võime... Ma ei ole ka nii kindel, aga huvitav vaatanud. Ja oleneb, tähendab jah, et mida sa mõtled selle asja all. Et kui me mõtleme selle asja... See on väga tähtis, just. Kui me mõtleme selle asja all seda, punkt, et kui meil on kangelastest on film, et siis kangelastest peab olema noh, igast rassist keegi ja kindlasti mees ja naine. Kui sa mõtled seda asja ja erinevate suundumustega, et siis võib-olla tõesti. Aga see just selline vasakpoolsus, kus on, noh, nagu just ma lugesin ette, et sul on riik ja erasektor kasvavad kokku. Ja. Ehk et no, see sama kommunismi teema jälle, et eraomandi puudumine. Mina arvan, et see on alles ees. Ja seda, sellega ma olen nõus. Ja miks ma arvan, et see on ees? Ma mõtlesin tükk aega, et kas ma võtan siin selle teemaks või mitte, aga ei, ma ikkagi võtan. Mm-hmm. See on see World Economic Forum, eks? Jah. See on ju... Tavase sats, sa mõtled siis. Jaa. Mm-hmm. Ja Mr. Schwab, eks? Aha. Et see on ju ettevõtjate ühenduseks. See ei ole mingisugune avalik sektor. Mm-hmm. Ja noh, te kõik olete kuulnud seda kuulsat fraasi, eks? Et you will own nothing and you will be happy. Aha. See ei ole mingisugune vandenõuteooria. Kui suures selle kohta on tehtud faktikontrolli. Ma mäletan, kas Eestis või kuskil välismaal, et see keegi kuskil postitas ja siis tehti faktikontrolli, et see ei tähenda seda, et see World Economic Forum tahab teie vara ära võtta. See oli faktikontroll. Mm-hmm. Nad on ise, see on nende noh, mingisugustes reklaamides jookseb, kui sa täna lähed sinna kodulehele, no sa näed seda, eks ole. Ja kui me nüüd mõtleme nagu sinna taga, et mida selle, kui sa juba teed sellise slogani, eks ole, et sa ei oma midagi, seda on Eesti muuses, kas ring vaates või kuskil räägite sellest ajalehes loeti, et see on täitsa hea mõte ju, oli kommentaar, et pole kohe autot kõigil on. Ja mõtleme noh, natukene edasi sealt, et mida me just praegu rääkisime, et sul on see vasakpoolne liikumine on muutunud selliseks, kus on siis riigi ja erasektori selline sidusus ja tsenseeritud meedia. Ja. Nii. Ja. Ja nüüd on siis, et ma ei oma midagi, aga ma olen õnnelik. Ka mida propageeritakse, et me hakkame sööma putukaid ja tõuke, sellepärast, et see on kasulik maakerale. Kus juures ma üldse vaidle vastu, et see võib olla niimoodi, aga kui vaata, mingisugune suur organisatsioon seda mul hakkab ette kirjutama, mul tekib kohe tõrge. Sellega. Ega siis see poliitbüro Nõukogude Liidus ka ei omanud ju tehniliselt. Jälle, väga hea näidena. Ja mul vaata, tekib esimene paraleel kohe sellega, et kommunism oli ülesehitud samal põhimõttel ju. Et kõik on ühisomandis. Aga siis oli ka ikkagi Orwelli sead olid. Ja. Et tegelikult päris kõik ei olnud võrdsed. Et ühed olid natukene võrdsemad kui teised. Ja nüüd, aga mõtleme... Ma arvan, et kapitalistlik süsteem ära ei kao. Aga noh, näiteks, no ma ei tea, noh,
Natsi-Saksamaal oli samuti ju, et sul olid mingisugused ettevõtted, kes tegid noh, võimuduga koostööd, eks? No, samasti võib Nõukogude Liidu nimetada riigikapitalismiks. No, ja, riigikapitalism. Eriti kui sa praegult Hiinat vaatad, siis Hiinas on ju juba see nii megatehnoloogiline versioon sellest samast asjast olemas. Ja, aga, no, aga mõtleme veel selle slogani peale. Nii, et, no, kui paljud, kes sellest räägivad, öeldes kohes vandenõuteoreetik, et ja bla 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 bla. Aga et ma ei oma mitte midagi ja ma olen õnnelik. Aga esimene küsimus, mis minul tekib, on see, kes siis omab? Mm-hmm. Kes siis omab? Et kuidas see siis ikkagi käib see maailmavaade on ju, et seda ei vaevuta nagu selgitama, et oletame, et ma autot ei oma siis. Et kes siis on, et kas see on siis Tallinna linnavalitsus või Bolt. Või see on Bolt või see on, ma ei tea, no, Hansa Leasing, ma tassin öelda, aga no, pole enam, aga no, mingisugune, kas see on mingi pank või see on mingisugune veel suurem mingisugune moodustis või näiteks, okei, okay, ma ei oma kodu. Noh, täna ma ka, noh, kuidagi, noh, ma ikkagi nagu paberil oman on ja ma olen võlgu selle eest, eks. Et ma maksan laenu tagasi, ma olen selle kodu ära pantinud, eks. Et ma võin ideoloogiliselt naiivsel tasandil mõelda, et see ongi vahva idee. Et mul ei olegi vaja ju kõike asju omada. Aga kui keegi ütleb mulle seda, et sa ei tohigi omada, minu mõelest siis see muudab selle olukorra hoopis teissuguseks. Ongi see, noh, point on selles, et see idee on ju fantastiline. Ma olen ka selle idee poolt, aga probleem on selles, et kui keegi tuleb mulle seda ideed peale suruma. No täpselt samamoodi, et ma olen nõus, et ma peaksin nagu tervislikku ja orgaanilist toitu sööma, aga kui keegi tuleb väärab mul käed selja taha ja siis surub mu näo sinna selles parglisisse, siis mul on natukene probleem tekib, sellega. Tekib tõrge, eks ole? Ja kui ma tohin jälle tuua näite, kuna praegult meie maailm on nii metsikult kirjuks läinud ja nii nagu see aina siukeks fraktaalsemaks, et see fraktaalsus aina läheb laiemaks, et detaile on nii palju, et inimesed ei suuda neil nii-öelda silma peal hoida, sest see tundub kõik liiga keeruline, et ma ei saa seda kõike hoomata. Siis suurepärane näide, mis on Ameerika Ühendriikidest veel vähem kui 150 aasta tagusest ajast, on see, et kui sa töötasid seal ühes nendes kaevurite linnas, eks ole, siis siin inimesi kutsutakse mingisugusesse kohta, kus on tehtud kaevandus, mis tähendab, et sul aidatakse seal kõrval, eks ole, maja teha ja aga ainuke koht, kus sa saad nii-öelda käia toitu ostmas, on nende samade kaevurite poolt tehtud kohad, kus sulle toitu pakutakse, sest sa oled kuskil Ameerikas, kuskil, eks ole, noh, metsikus lähenes, sul ei ole lähedal mingite jaadega, oodega, mitte midagi muud, ja ehk siis ainukesed inimesed, kes sinna toovad toitu ja kõike muud eluks vajaliku, on need samad inimesed, kes on selle kaevanduse loonud, kuhu nemad on sind palganud. Ja seal oli selline süsteem, seda on väga hästi dokumenteeritud, et sa said mingisuguse kindla, eks ole, ma ei tea, kuu või nädala palga, kui sa seal kaevanduses töötasid ja sa said sealt osta toidupakke. Aga need toidupakid maksid alati hästi natukene rohkem kui see, mis sa mingisuguse kindla perioodi jooksul teenid. Mis tähendab seda, et sa pidid võlgu jääma sellele samale firmale, kes sind minu rehkendus näitab ka niimoodi. Just, kes sind palkas ja siis sa kogu aeg olid neil aina rohkem võlgu, aga sa olid kelleltki teiselt toitu osta ja siis sa pidid neilt ostma ja kui sa tahtsid kelleltki laenu võtta, et seda võlga ära maksta, siis see oli see sama eks ole ettevõte. Aga orjus oli justkui tehniliselt kaotatud. Just, eks ole, orjus oli tehniliselt kaotatud ja see oli valget inimestega täpselt samamoodi nagu mustadega, et seal ei olnud selles mõttes mitte mingit vahet. Ja praegult me lihtsalt oleme liikumas täpselt samasuguse süsteemi poole, aga kuna see on lihtsalt nii metsikult palju nii-öelda suurem ja laia haardelisem, siis enamused inimesed ei suuda sellel nii-öelda nagu peaga järge pidada. Aga täpselt samamoodi nagu mis seal meil see energia elektri levi ja kõige kogu selle asjaga toimub ka, et ma usun, et jällegi läheb mööda, ma ei tea, 10, 15, 20 aastat ja kui keegi suudab selle paperi peal nagu ära näidata, et kuhu tegelikult sa oma raha maksid selle jaoks ja nagu sa alguses ka ütlesid, et Ukraina sõja pärast järsku meil läks, ma ei tea, Ameerika kaas läks kallimaks ja see läks ka, et kogu see asi, see on nii metsikult jabur, aga sul antakse lihtsalt mingid paperid ette, elektrilevi tasu, okei, selge, ma maksan siis seda elektrilevi tasu, mida iganes see veel tähendab. Et selles mõttes, et jällegi, süsteem on lihtsalt nii keeruline, et me ei saa sellest aru, aga nii palju kui mina seda proovin mõista, see on täpselt samasugune süsteem. Nagu see... Mul praegu tuleb meelde üks Charles Eisensteini kas oli podcast või mingi lugu, kus ta räägib, ai, see oli see kliimaraamat. Ja. Kliimaraamat, kus ta räägib sellisest asjast, nagu on reduktsionistlik kliimanarratiiv. Ja.
Seda ma olen kasutanud palju oma esinemistes ja kasutan varsti jälle, et ja seal on kolm punkti. Saabub maailma lõpp, mille põhjustab veeuputus. Ja. See on tähelepanuväärne, miks just veeuputus. Hea avang. Ja hea avang. Maailma lõpp, mille põhjustab veeuputus. Punkt kaks, seda põhjustab omakorda CO2 atmosfääris. Punkt kolm, CO2 on vaja kinni püüda. Ja. Väga lihtne siia maani on. Hästi kitsas küll, aga lihtne. Ja. Kuidas me seda teeme? Masinaga. Ja. Et me kasutame insenertehniliste lahendustega, ja. Et me ehitame masina, mis lahendab ära ühe teise masina või teise masinate loodud probleemi. Ja vaata sellised, minu mõelest see on nii hea väljend, see reduktsionistlik just. Vaade, et sa vaatad mingit asja ja sul ongi selge CO2, kõik muul, mis ümberringi on, kas võtaks või ei võtaks teisi puid maha või äkki ei, ma ei tea, üle väetaks mingisuguseid alasid või sellised elementaarsed asjad. CO2, masin ja edasi. Ja mida ta veel on öelnud, ta on nimetatud raamimiseks on, et on see tööstuslik põllumajandus, et kus tuleb see, et sööge usse. Et ma ütlengi, et mul üks sõber, kus suures tegeleb selle valdkonnaga, et selline business lausa, et kuidas neid tõuke ja värk, et ma ütlen, et mingil tasandis on kõik okei, aga kui sul hakkab tulema selline üldideoloogia, et nüüd on asjad nii halvasti, et kõik inimesed peavad, praegu on ju see, et kasutage neid niiskeid rätikuid tussial käimise asemel Saksamaal, päris päeva uudistes on see. Ja ärge käige tussial, et kasutage neid... Sest niiskeid rätikud toodetakse null energia kuluga, ma tean. Seda isegi öeldud, seal öeldi seda lihtsalt, et see aitab säästa seda sooja vett ja siis sul läheb vähem kaasi, et kuna on kriis. Aga see tööstuslik põllumajandus, et kui sa võtad sellise sama reduktsionistliku vaate, et sul ongi alternatiiv ainult üks, sul on võimalik toota toitu tööstuslikult, suurelt, industriaalselt, et siis sul kõik muu jääbki hoomamata, et kas on võimalik tegelikult väga paljudele toota toitu täiesti orgaaniliselt, mitte saastades. Ma seda olen väga palju uurinud, et mis siis juhtuma hakkab, kui võetakse vihma metsad maha. Et mitte ainult ei tekitata sinna nii öelda need palmi põllud, on ju. Mis tähendab juba, et ei ole võimalik siduda ei CO2, aga on häiritud ka selline normaalse ringlus. Ehk et vihmad enam ei liigu niimoodi, pilved sinna kohale ei liigu. Ja mis siis järgmisena juhtub, nagu sellest veel vähe oleks, on see, et neid hakatakse väetama. Ja need väetised omakorda, kas võis olla, et on kas naerugaas on üks see komponent, mis sealt siis irdub atmosfääri. Elu läheb lõbusamaks. Mis pidi, oleneb kellel, et mis pidi olema kas sadu kordi siis hullem, kui on see CO2, mida kõik on võtnud sisuliselt ju vaenlane number üks. Et kui sa võtad sellised raamid endale ette, et siis ongi elu on väga selline lihtsa koeline. Ja praegu me ju seda näeme, et sul on natukene vaatad sisse, et kõik sellised suured tööstuslikud loomakasvatused, monokultuuride kasvatused, need ei ole mitte kellelegi kasulikud. Need monokultuurid on üle väetatud, see maa seal alleks ole, ta on sisuliselt rämps, et ta ei seo CO2, see toite väärtus nendes asjades on hea, kui ta on kümnendik, kahekümnendik. Ja sinna otsa tulevad tõenäoliselt kõik need probleemid, millest väga ei räägi, autoimmuunhaigused ja mis siin kõik on. Jaa, aga ongi, aga see on see sama see reduktsionistlik, et sa võtad sellise lihtsa vaate, et seda on lihtne teha ja kuna nüüd me vaatame, et jah, võib-olla maad nii palju pole, et saaks neid lehmi kasvatada, et siis nüüd me otsustame, et see on kahjulik, ja selle tõttu me nüüd sööme usse hoopis.
No ja sealt kohe see jõuab juba järgmise asjana ja järgmise asjana ja järgmise asjana, et tead, uss ja tegelikult sööga ainult pool ussi ja siis sööga ainult see ritsika see piib ära, sest see just see, täpselt see sama asi juhtus just meie nende kallite elektriautodega, et meil on, mina ei tea, kui mitu 20 aastat on räägitud seda, et oi, et me peame elektriautodele üle minema, kus see alles päästab kõik ära ja nüüd alles viimase paari kuu jooksul üks nendest suurtest mis iganes ametlikest nende asjade propageerijatest ütles seda, et noh, jah, tegelikult see on päris tõsi, mis on öeldud seda, et lihtsalt meil ei ole maakera peal piisavalt palju liitiumit ja igasuguseid muid metalle, selle jaoks üldse toote nii palju akkusid, et siis jah, sellest tegelikult ei ole piisavalt, et tegelikult te peate ikkagi vähem sõitma ka ja kui te selle elektriauto endale ostate, siis jah, te vahepeal ei saa seda laadida. Ehk siis see on jällegi, et keegi on lihtsalt saanud hästi palju maad jälle rappida, need 2 miljonit Kongo lasteks ole, kes meile seda koobaltid kaevandavad, millest neid liitiumakkusid tehakse, need on saanud endale kõik võimalikud haigused ja kellelgi on taskud jälle raha täis ja lihtsalt maa on jälle vaesem, inimesed on haigemad ja unnik varsti kasutud autosid on jälle tänavate peal. Omaette saate, see on ka suur see mõte millest? Noh, sellisest keskkonna teemadest ja sellest kliimapaanikast, et seda on ju aastakümneid räägitud. See narratiiv muutub pidevalt. Lihtsalt see Eisensteini loos oli see, et saabub veeuputus. Varasemalt on olnud, et maa külmub ära. Praegu on see, et ta soojeneb ainult ühe asja tõttu, et mis on see CO2, eks. Et see jätab kogu sellest võrrandist looduse üldse välja. Sul oli, kas sul oli Intekas, oli selle Gregory Batesoniga kunagi, tal oli üks ei, juba. Peitsoniga ma ei olnud. Kus ma seda lugesin? Peitsonit ma olen siteerinud. Ma sa siteerisid suvi, võibolla. Ja temal oli üks pagane hea mõte, et ma täpselt ei mäleta, kuidas see oli, et aga kui inimene asetab Jumala loodusest välja poole, et siis on ta põhimõtteliselt ta räägib reformatsiooni järelmetest. Järelikult on ta põhimõtteliselt siis teist nägu. Jah. Ja kui tal anda tehnoloogia kätte, siis on kui tema kui tal anda tehnoloogia veel kätte ja siis eraldada täielikult siis teadvus või kuidagi niimoodi, et siis on tal sama palju elulootust kui lumepallil põrgus. Et kogu selline, et see looduse komponent, et see, et inimene on, peab ennast üldse looduse krooniks, et see, mis moodi toimub selline hävitamine, no ma ütlen, et sul on klapid peas, sa võid rääkida nagu igasugune, kas on ajaleht, uudiste portaal, ma ei tea, õhtul telekast, on CO2. Teate veel, millest me saame aru, et on koronapandeemia läbi vaja. Enam ei raporteerita, kui mitu inimest haigestus, ja kui mitu vajab haiglaravi, kui mitu on kunstlikul hingamisel ja kui mitu testi tehti. Teate, mis nüüd on? On, mis on elektri hind, seegel. Täpselt sama matriits. Jaa, aga see kliimateema, no ma ütlen, see on nali naljaks. Ja sellepärast ma ütlen, et ärme siia täna lähe, et see vajab täitsa oma ette aega, aga et kui te mõtlete nende rahanumbrite peale, mis oli koronas, noh, korrutage need nüüd, ma ei tea, mis numbriga need oleks vaja korrutada, et mis see kliima. No nimetame seda nagu kliimavõitluseks, mis see omakorda maksma läheb ja et kas seal need tehtavad valearvestused. Mul on juhtumisi meeles, et McKinsey siis on teinud sellise uuringu, et Euroopa, et ta saavutaks siis see net zero, ehk et null saaste aastaks 2050. Ja jällegi, et sul on võetud just see eesmärk on ju. Et midagi muud, et just see null CO2. No nagu hiinlased ajavad oma null COVIDit taga praegu enam. Sama jabur. Ja et see maksab 28 triljonit eurot. Võttes nüüd tänased probleemid, inflatsioon, energiahinnad, et kas keegi mingi hetk teeb sammu ette, ütleb, et äkki mõtlesime üle. Et äkki eksisime. Ma arvan, et seda ei juhtu. Ja ma arvan, et saade hakkab läbi saama. Ma mõtlesin, et kunagi, ma arvan, et esimeses saates ma lühidalt puudutasin seda. Ma just olin avastanud selle Matthias Desmeti. Ja nüüd tal tuli välja raamat, mille nimi on Psychology of Totalitarianism. Ja see on seal. Ja ma hakkasin seda lugema,
aga Mattias Desmet oli siis või on Genti ülikooli psühholoogia professor, kes ka ei suutnud enam vait olla. Tema on meil tänas ka vandenud reitik, eks ole? Jah. Nagu meie siin kolmekesi. Nagu meie siin oleme, jah. Totalitarismi psühholoogia, jah. Jah. Ja, ja kui suures, ma just mõtlesin, et ma tulen tähenduse teejuhtide saatesse ja tema ju räägib, tal on kolm asja. Ta ütles, et kuidas ta sellest varem aru ei saanud. Ta räägib põhjustest, et kuidas me jõudsime siia, kus me täna oleme. Mm-hmm. Et, ja ta nimetab seda siis mass formationiks, mis ei ole midagi muud, kui on see karja effekt tegelikult. Mm-hmm. Ütleb, et sul on vaja, et oleks teatav soodumus inimestel. Esimene üksindus. Ja. Me oleme täna rääkinud siin 2 tundi, et see on olemas. Et on selline kuidagi kaugenemine kõigest. Et sul on ühenduse puudumine. Korona pani sinna veel mitu vinti ja. Peale. Ne? Üksindus. Ja. Teine on tähendusetus. Mm-hmm. Mul tuli kohe link, et näed, et mida teie üritateks ole inimestele tegelikult lähemale tuua. Et inimestel on tähendusetus, siis ta nimetas mingisugust uuringut, et kui mitu protsenti siis Belgias küsiti inimest, et kas teie töö pakub teile mingisugust tähendust. Ei, null. Ja kolmas see oli... Our beans are all about love. No. See on samast, ja. Sama jorgul. Ja kolmas oli ärevus. Et sul on selline seletamatu ärevus, selle tõttu, mis siin ümbritseb, aga sa ei saa aru, miks. Mm-hmm. Ja siis sul on vaja, ta nimetab seda, see on inglise keeles, on compelling narrative, ehk et mm-hmm. nagu sobiv mingisugune narrative visatakse sulle ette. Ma ei tea, mis see compelling oleks kõige paremini. Kaasahaarav lugu. Ja ta ütleb, et aga see ju kõik on kohal. Yeah. Kõik oli kohal juba ammu enne. Ja miks Eisenstein ütles, et tal oli see essee sisuliselt peas olemas juba, et ta nägi, et see on kõik on paigas, ja nüüd see lihtsalt pandeemiaga virutati. Ja Mattias Desmet ütleb ka, et kuidas ta sest varem aru ei saanud. Et see on kõik on olemas, et kui me näeme, et kui palju on inimestel on sellised vaimseid hädasid, et nad on no, tõesti endaga hädaseks. Et nüüd sul anti mingi narratiiv. Mm-hmm. Ja mis oli selle narratiivi eesmärk? Dehumaniseerida. Ehk muuta masinaks. Jaa. Muuta masinaks ja siis hävitada. No nii. Ja tea, miks sellega kaasa mindi, oli see, et... Sa mõtled selles kontekst. Ja mõtled teises kontekst. Et sa dehumaniseerid... Vastase pigem. Vastase. Vastase ja siis hävitate. Mm-hmm. Ja miks ta ütleb, et see ei tulnud... Et ta selle peale mõtles juba seda raamatut, et võiks hakata raamatut kirjutama siis, kui olid presidendi valimised. USAs. Et siis ta juba nägi seda, et inimesed ise tahavad. Tegelikult seda, et keegi ütleks, mis see narratiiv on. Et nad ei just see sama, et üksindus, tähendusetus ja ärevus, sisemine ärevus. Et sa ise... Tegevusega saab ärevusest võitu. Ja siis sa nüüd ütled, et vaat, nüüd me teeme niimoodi ja tegelikult on see, et sa ei saa öelda ainult, et see on kellegi, kas on valitsuse või mingisuguste pahalaste tegevust, ütleb, et inimesed ise tahavad seda. Mm-hmm. Et kui on mingi probleem, mis tundub liiga hirmus mm-hmm. või liiga ohtlik, millega ise pead vaevata või mõelda selle peale, sa tahadki, et keegi ütleb, et vaat, nüüd me teeme nii, need on vaenlased ja need me hävitame. Mm-hmm. Ja ma arvan, et... See on see, mida Eisenstein kirjutada, Girardi sellest. Just, Girardi, see patu aina põhimõtteliselt otsimine. Oma ja, see on mega, mega huvitav ja teema sellest. Desmeti raamat... Sellest me natukene rääkisime. Girardist on, jah. Jah, täpselt rääkisin küll, jah, siis kui sa olid siin... Ma ei mõte, kui sa olid siin. Toomasega, jah, täpselt, jah. Siis me rääkisime, kus juures siis just ma olin näinud seda Desmeti esimest kuskit podcasti, et siis ma linkisin selle ära ja nüüd ma ostsin selle raamatu ka just, et vaadata, mis ta seal pikemalt sellest kirjutab. Ingliskeelse, eks ole? Ingliskeelne. Minu see eesti keeles peaks olema tõlkimisel praegu. Juba või? Ma olen kuulnud, jah. No väga tore. See kõlas küll väga salapärasest. Aga see... Tamingu sarjas peaks olema. Nii väga salapärane. Aga see temaatika ei ole kuhugi minu meelest minemas. Et need samad asjad, millest see Desmet kirjutab, mm-hmm. need on veel hullemas seisus tähendab. Ja. Ehk et sealt jah, ma väga optimistlik poleks, aga nagu sina rääkisid, vaata saate alguses, et see ongi kahte viisi elada. Et kas see on nagu olla pidevalt ärevil või vaata, et näed, et see selline see on siis see maailm praegu. Et, ja.
Kui ma võin veel siin jälle sama esoteeriliseks minna, kuna sa tõid selle Ameerika 2016. aasta valimised ära, mis on tõelist, ma usun, väga märgilise tähtsusega oli meie maailmas, sest mis sellel hetkel juhtus oli see, et see selline koolikiusajalik imperialistlik Ameerika ülemvõim, mida väga-väga paljud inimesed nii Euroopas, Ladina-Lõuna-Ameerikas, Aasias ja ka mujal olid näinud sellise kohutava ja siukse kõige halvemas mõttes ameerikaliku vaata siuke, et me oleme kõige lahedamad, me tuleme, paneme rusikaga ja me oleme kihtid, et mida suur osa maailmast oli näinud väga-väga pikka aega, siis Donald Trump oli nagu see hetk, kus oli nende see apokalüpsis, kus oli see looride langemine, sellepärast, et alates tema valimisest on vähemalt pool Ameerika valijaskonnast, kes näeb nii teda kui ka teist poolt oma riigist täpselt sellistena nagu meie või noh, suur osa nii-öelda Euroopast ja muust maailmast on neid väga-väga pikka aega näinud. Ehk siis see sama, sinu enda peegel, sinu enda varju pool tuleb välja ja sa noh, siia maani enamus nendest ei saa aru sellest, et tegelikult see, keda me vihkame, vaatab meile peeglist otsa, eks ole, et see, mida me Donald Trumpis näeme, on see, mida meis on nähtud nii metsikult pikka aega. Ja kuidas vaal on laeva varju, ütleb meil Will Moby Dickis. Ja Ameerika epos. Ja kuidas see seostub selle praeguse asjaga, on see, et jällegi vabandan oma esoteerilisuse pärast, aga kõik need asjad, mis me praegult näeme, mis meid häirivad selle masina juures ja ma ei tea, teiste inimeste juures, selle karja mentaliteedi ja kõige selle juures, et see ka lõppude lõpuks on ikkagi meie endi peegel, et kui me, et jällegi, et see koht ja. Nii ameeriklastel, noh, neid kõrvalt vaadates on lihtsalt öelda, et kuule, Trump ei ole sinu probleemides süüdi, vaata ise ennast, siis mina ütleksin ka meile, et noh, et see kõrbes oleku aeg on see, et kus nagu vaata ise enda sisse, mitte ära süüdista. See on see, kui ta jõuab oma selles, väga kaunilt lõpetab ta selle loomale. Just, ja see on nagu see, sest jällegi see teiste inimeste muutmine, see ei vii meid lõpude lõpuks mitte kuskile välja. Et see on väga huvitav jälgida ise enda sees seda asja. Kui me näeme midagi, kuidas keegi käitub metsikult halvasti. Vahet pole, kas on seotud kliimaga, poliitikaga, ma ei tea, Ukrainaga, mis iganes muud asjadega. Ja me näeme seda, et kas mingisugune poliitiline jõud või mingisugune muu inimene, indiviid, kes on prominentne, ütleb midagi, mis käib meile nii vastu karva ja meie näeme, et võt, see ongi see asi, mille vastu ma tahan võidelda. Mm-hmm. Siis tunnetada seda tunnet, mis see meie sees tekitab. Mm-hmm. Ja siis tuletada endale meelde, et kui nüüd sina selle energiaga lähed võitlema selle asja vastu, mille vastus oled, siis sina oledki see, kes seda sama asja siia maailma juurde tekitab. Ma olen sellega nõus. Ja aga ma ikkagi tahaks seda täiendada natuke. et võtame näiteks, no kas või selle sama saate. Ja. Või, no mis näite ma veel võiks tuua, et mis hetkel oleks võimalik olla vait, aga ei olnud. Mm-hmm. Et mis mul tuleb see meede, see Matias Desmet ütleb jälle selle kohta, et kuidas, et miks ta usub, et see totalitaarne süsteem hävitab ennast ise, nagu need mida varem... Mida arvab ka Kingsnorth. Nagu arvad Kingsnorth ja nagu tegelikult kõik need raamatud, millest me ennem rääkisime, et see süsteem hävitab ennast ise, seal vahepeal kangelased võivad saada hukka, aga nad valivad sellise tee, eks ole, mis on eraldi sellest masinast, eks. Aga et sa pead, ta ütleb, speak up. Et sa ei tohi jääda vait. Mm-hmm. Et kohe, kui sul tekib selline tunne, et ta kõik ongi selles masinas, et siis ongi ainult üks masin. Ja tema ütles, et ta mõttes väga kaua, et kas hakata sõna võtma, ta teadis ette, et mis sellest saama hakkab. Ja tema otsustas, et tema ei suuda vait olla. Mm-hmm. Et seal on, ja. Et ma ei ütle, et see on noh, vastu sellele, ja. Mis sa ütled, sest aga just, ka, et... Sest kas... olen kõige, sest ka see, mis sina ütlesid, ma olen sellega nõus ja siia mina tahaksin lisada, et see sellel hetkel, kus sa tunned, et sa ei saa olla vait, on kõige olulisem asi, mis energiaga sa hakkad rääkima. Sellepärast, et mina oskan siin meie oma riigikaaslastest tuua välja väga mitu nime, keda ma isegi ei taha nimetada, sest ma ei taha neile mitte mingi teetri aega anda, kes just kui ka tundsid, et ma ei saa olla vait, aga see energia, millega nad seda tegid ja millega ma tunnen, et ma ise ka seda vahepeal tegin ja ma ei ole uhke selle üle.
see energia, sa lihtsalt toodad seda sama energiat juurde. See ei ole võime, et kui sa lähed selle mingisuguse viha ja mingisugune ei teel ei ole õigus käige, kui sa sellega tuled, siis sa tekitad seda sama vastulaja juurde. Ma ütleks, see pigem võibolla energia asemel sünonüümina mingi häälestatus või mingi seuk. Jah, no okei, ma saan aru, see kõlab liiga esoteeriliselt palju. Aga just see sama häälestatud, sest me tunneme, vaatame, sa tunned ise enda sees ära, et kas ma praegult lähen vihaga, et ei sa kurat raiski ei tule minu maale niimoodi multsin kuradi kartuleid ära võtta. Et kui sa lähed selle energia, kas sa toodad ainult seda sama kuradi kraavi kaevamiseks ole üle jagelemise energiat edasi. Et kui sa tahad rääkida, selle kohta kurat ütles üks esimesi neid, kes seda kogu seda maapäeva ja seda asja alustas, üks esimene selline see environmentalist, eks ole, mis eesti keeles siis õige vaste sellel on. Keskkonnaaktivist, aga kes oli ikkagi, ta oli ka poeet, oli luuletaja, ta ei ole üldse... See nimi on? Mis ta nimi on? Mul ei tule praegult pähe, ühe sõnaga. Ta on nüüd pakkunud juba mõnda aega surnud, aga just on kindlasti aastaid juba surnud. Aga temalt küsiti sellepärast, et tema juba rääkis sellest 50-tel, 60-tel ja kõik asjad, eks ole, mille aastad oli hoiatanud, kõik oli läinud aina hullemaks ja enne tema surma. Jällegi, mul tulevad pisarad silma selle peale, see on nii ilus minu jaoks, ma väga tundlik meesterahvas. Talt küsite seda, et no, mis me peaksime nüüd tegema, et kõik asjad on läinud palju halvemaks. Ja ta ütles midagi sellest, et kui te tahate maailma päästa, siis pääske seda sellepärast, et armastate seda. Ja. Eks ole? Et kogu see energia, see peab tulema sellest, et ma teen seda sellepärast, et ma armastan. Ja siin on kaks väga erinevat asjad. Kui sa lähedki tõesti kuskile tänavale, sa otsustad oma suu lahti teha, sa otsustad midagi ette võtta sellepärast, et sa armastad oma perekonda, sa armastad oma lähikondlasi, oma riiki, rahvust, kogu maa inimesi, palun väga tee sellepärast. Aga nii paljud inimesed, nii palju lihtsam on hakata tegelema sellepärast, et ei, ma vihkan neid, ma ei tea, vihkan pankureid, vihkan ärimehi, vihkan valgeid, vihkan vanamehi, mis iganes, vihkan. Ja kui sinu eesmärk on lihtsalt vihkamist maailma juurde tuua, siis palun väga mine seda teed, aga see on võimatu, et sa sellise energiaga midagi paremaks teed. Mul on nii hea meel, et sa nüüd saate lõppu tõid selle teema sisse, vaata, see on täpselt see armastuse teema, millest ma rääkisin varem. Et kui on olukord on väga hull, isegi kui sul ongi loodud üks maailma kord on ja sul on inimesed, kes üksteist armastavad, need suhted, mis tegelikult hoiavad sellise noh, normaalsuse, vähemalt lootuse elus. On ja. Ja, ma see, kui see plära anduri teema tuli siin mitte korda jutuks, ma isegi võin seda siit niimoodi, mis ma ikka otsin, et see tuli ühes Charles Eisensteini artiklist, et noh, see armastuse teema tuli siin sisse, aga sellega noh, täpselt võib see plära andur võib minna kergelt käima, et noh, et kuidas me seda siis, mis me sellega nüüd pehte hakkame, kõik on iluseks, aga tema soovitusel, et alustame tõdemusest, et me oleme selles kõiges koos, et see on juba esimene suur samm edasi, ma arvan, ja see on hea koht võibolla, kus hakata kokkutõmbamisele mõtlema, et... Jaa, et ma ütleks siia ka seda, et kui kõigile inimestele tekkis näevad seda, et me oleme valel teel ja näevad erinevaid nii-öelda pahalasi, olgu selle Klaus Schwab või Bill Gates või kes iganes, et kui sa tõesti usud, et need inimesed nii-öelda on pahatahtlikud ja viivad mind kuskil valesse suunda, siis üsna lihtne on jõuda järeldusele, et see põhjus ei ole sellepärast, et neid ei ole piisavalt palju vihatud. See põhjus on see, et neid ei ole piisavalt palju armastatud. Ehk siis, kui sa tahad midagi muuta, siis õppi Klaus Schwab armastama, õppi Bill Gates armastama, tee seda, mida tegi Ram Dassil oli seina peal, tal oli oma see väike koht, kus ta palvetamas käis ja tal oli seal kuradi Donald Trump ja tal oli seal kõige inimesed, keda ta kõige vähem sallis. Sest ta ütles, et maailmas ei ole probleem see, et ma ei suudaks oma kuurut armastada või see, et ma ei suudaks kandit armastada. Eks ole, neid ma juba armastan, mul ei ole vaja neid siia panna. See armastus enda vastu tuleb lihtsalt. Ma panen endale siia nagu postamendile need inimesed, keda ma ei suuda armastada, sest neil on seda armastust rohkem vaja. Ja sellepärast on vaja paluda, et ma seda suudaksin. Just. See ei ole vaja palvet selleks, et... On millega tööd teha endal vähemalt. Aga see on ju väga ülesehituslik tõdemus, millega tõmmata vestlus alla sellele kütkastavale vestlusele. Vestlus alla sellele joonele. Oli rõõm teiega siin jorutada kaks tuudiot. Aitäh Kaarel Ots, aitäh Aleksander Eri Laupma, aitäh Kaie Puldis, aitäh kõike, kes te meid kuulate ja kaasa elate ja toetate. Oli suur rõõm mini juubeldada, siis see saade oli 170. Palju õnne. Palju õnne ja aitäh kutsumast. Ja siis asi ongi nüüd läbi. Muusika ja...